tere õhtust kõikidele Postimehe portaali vaatajatele. Minu nimi on Greete Isabel Huik ja tänasel kargel pühapäeva õhtul selgub meie silmel Tartu Ülikooli spordihoones võrkpalli Aadu Luukase karika esimene finalist. Koha eest heitlevad täna siin kodumeeskond Bigbank Tartu ja külalised Pärnu võrkpalliklubist, aga avamängu võõrsil tulemusega 3-0 võitnud Bigbankil on täna selge eelis. Finaali pääsemiseks vajavad nemad kahte geimi võitu, Pärnu aga peaks 3-0 või 3-1 täna siin võitma ja seejärel olema edukas ka kuldses geimis. Ja teises poolfinaalis, mis algas eile Võrus, oli edukas mõneti üllatuslikult Parrus Võru võrkpalliklubi, kes võitis esimeses mängus tulemusega 3-1 Selver Taldeki. Tõsi, Selveril oli tavapärasest natukene teistsugune koosseis, aga sellegi poolest eelis kuulub nüüd Parrusele. Ja tänase mängu kohtunikud on Uku Rummi ja Toomas Murulo, ehk siis väga kogenud vilemehed on nemad on ja nüüd saavad joosta platsile tänased mängijad. Üllatusi Pärnu poole peal olla ei tohiks. Esimesena jookseb platsile nurgaründaja Andrus Raadik, kes blokeerija Tom Schwanz, kes hooaega alustas diagonaalründajana, aga on nüüd tagasi liikunud oma kodusele positsioonile. Siis on veel ka meil nurgaründaja Toni Tammiksaar, ukrainlasest sidemängija Vitali Parfomenko, diagonaalründaja Rene Teppan ja keskblokeerija Jörgen Vanamõise ja liberoks on Allar Kesküla. On siis ikkagi päris palju nüüd kokku mänginud meeskond, kui välja jäätu sidemängija Parfomenko, kes on siin mõned mängud erinevates liigades pidanud. Aga nüüd on kord Bigbank Tartu käes nurgaründaja Martti Juhkami, teine nurgaründaja Timo Lõhmus. Number 14 ja kanaaründaja Andris Sirjakovs, Läti mängumees. Number 31 on Daniel Mätheni, ka siin hooaja algusega võrreldes päris korralikult oma mängus edasi läinud ja ikkagi rünnakul ja servijoone taga samamoodi ka blokis korralikult oma meeskonda aidanud. Number 99 on Mart Naaber ja sidemängija Aleksander Eerma, number 1202. Ja liberoks on sellest hooajast alates sellel positsioonil tegutsenud Taavet Lepik. Pärnu meeskonda juhendab siis teist hooaega järjest Toomas Jasmin ja Alar Rikberg Tartu poole pealt on juba kõige mitu hooaega saanud meeskonna loots olla. Ja servimisõigus mängu alguses kuulub külalistele Pärnule ja mängu esimese servi teeb sidemängija Parfomenko. On siis Parfomenko selle hooaja alguses pisut teinud trenni Poola kõrgliiga klubi juures, aga lepingud mees seal ei teeninud ja peale lätlasest sidemängija vigastust siis Pärnu õige kiirelt siia tõi ja on tegelikult päris kiire mängu harrastaja, aga nagu siin Rene Teppan on kommenteerinud, siis võib-olla alati ei ole see kiire mäng boonus, aga Parfomenko esimene serv on planeeriv. Tõste läheb Juhkamile ja selle mängu esimese punkti toovad Jörgen Vanamõise ja Rene Teppan blokiga. Ja Rene Teppan siis oli ka eelmise mängu üleplatsi mees 21 punktiga ja tegelikult kui võrrelda Bigbanki ja Pärnut, siis just nimelt võib-olla selline tõstet ühtlasem jaotus on Bigbanki tugevus, sest et peale Teppani järgmine mees tõi seal alla 10 punkti Pärnu poole pealt. Ja samal ajal ikkagi Bigbankil need punktid jagunesid vähe ühtlasemalt. Aga samas seni, kuni Teppanil siin õlg on kuum, siis miks mitte sinna tõsteid jagada. Aga nüüd peale Sirjakovsi Hani on 7-1-1 ja Mart Naaber saab servijoone taha liikuda. Tammiksaarel on serv hästi käes, Teppan nelja pealt jääb blokki kinni, aga see tuleb kenasti nende oma poole peale tagasi. Teppanil uus võimalus ja nüüd läheb rünnak pikaks, aga Lõhmus tõstab käe üles, tema pea puutus veel pall enne ära ja 2-1 on Pärnu saanud esimest geimi juhtima.
Andrus Raadik siin mitu hooaega Soomes vahepeal mänginud, sellest hooajast tagasi Pärnus. Ja Juhkami, nüüd püsib pall mängus, Raadik tõstab Tammiksaarele, tõsta natuke kaugel. Targalt mängib Tammiksaar, aga lõhmust toob kaitses selle üle Širjakovs piki piiri. Ja näitab kohe Širjakovs ka emotsiooni ja seda on Bigbankil täna hädasti vaja, et siit ikkagi võimalikult lühikese tööpäevaga finaali edeneda. Samas ilmselgelt Pärnu ei ole tulnud siia midagi kaotama ja üritab anda ikkagi võimalikult korralikku lahingut. Širjakovs on nüüd servi joone taga. Tammiksaare peale taas serv. Saab ka nelja pealt rünnata ja jääb Tammiksaar blokki kinni ja teist korda järjest on sunnitud Tammiksaar käe üles tõstma ja tunnistama, et ikkagi tema ebakorrektne tegutsemine on päädinud vastase punktiga. Nüüd on Parfumenko pigem usaldanud nurgamehi ja vähem tepparit, aga arvata on, et Jasmin teab isegi, et kui pidevalt neid tõsteid teppanile jagada, siis ikkagi blokimehed jälgivad teppanit oluliselt rohkem. Ja kui mängu pisut laiali harutada, siis tekib ka blokki vastu natuke paremaid variante, aga nüüd servi viga Širjakovsilt ja siis on 3-3, kui Vanamõisa läheb servima. Tugeva servi peale, hüppad servi peale, Vanamõisa läks tõste Juhkamile, kes sai ka vastu võtta ja kenasti pikalt piki piiri Juhkami sealt punkti ära toob. Saab Juhkamiga ise servima minna. Kas läheb Tammiksaare peale, mitte sel korral keskküla peale vastu, et jääb kaugele, nüüd saab Teppan rünnata. Ja lööb Teppan kenasti ära, oli küll Juhkam õige koha peal kaitses, aga kätest ikkagi täiesti minema see lendas, aga samas ikkagi tõsta jäi Teppanile ka päris kaugele. Võttes arvesse, et tegemist oli eesliini mängija, aga siis napilt oli tal varvas 3 meetri joone peal, kui mees üles hüppas. Aga seis on viigis 4-4 ja Teppan servimas. Korralik purakas, aga Juhkamil on see hästi käes Širjakovs ja väga kõvasti blokist auti. No ikkagi Bigbanki tulemus sõltub suuresti sellest, kui hästi tegutseb nende diagonaalründaja Širjakovs, kelle mäng on siin ikkagi mitu kuud peale hooaja algust endiselt väga tugevalt kõikumas. Ütleks, et kõige suurem pähkel tema jaoks on serv, just nimelt, kus on väga palju eksimusi tulnud. Aga nüüd eksib servil ka Mätheni. Ja seis on taas 5-5. Ja Tammiksaar on servimas. Väga hea serv Tammiksaarelt, vastu võtan keset väljakut lõhmus nelja pealt ja puhtalt kõrguse pealt. Olid seal Parfumenko ja Švans küll ilusti blokis, aga leidis seal kaitses kahe tsooni vahe üles lõhmus oma löögiga ja 6-5 on Tartu esindus saanud peale. Eerma on nüüd pallimas. Väga kenasti on servi käes Tammiksaarel ja saad keskelt Švans sai rünnata. Blokk oli küll ees, aga mitte piisavalt korrektselt naabri poolt ja sealt välja see lendas. Oleks võibolla saanud ka sealt edasi veel mängida, aga polnud Širjakovs seal valmis piisavalt. Ja 6-6 Švans, väga korraliku serviga mees. Lepiku vastuvõtt on kõrgel keset väljakut Širjakovs nelja pealt. Švans mängib kuue pealt kenasti selle blokiladvastunud palli üles. Ja Teppan ja lööb Teppan auti. Ja näitavad ka kohtunikud, et see rünnak audis oli. Tõsi, Pärnu mehed küsivad sealt ka blokipuudet, aga seda peakohtunik Kuku Rummi ei fikseerinud samamoodi ka piirikohtunikud. Nii et 7-6 üks punkt lahutab Bigbanki esimesele tehnilisele timeoutile minemast eduseisus. Ja lõhmus on servimas. See mäng ei ole veel väga palju kestnud, aga suure tõenäosusega lõhmus siit päeva pikima servi ära tegi. Otse reklaam plakatitesse, mis on siin võibolla 7-8 meetrit väljaku tagumisest piirist. Nii et
8-7 ja Parhomenko, aga Parhomenko serv läheb selgelt võrku, nii et 8-7 eduseisus saab esimesele reklaamipausile vastu minna Big Pank Tartu. Oleme kohe tagasi. Kronimet. Toetame võrkpalli ja anname metallile uue elu. Tartu Mill. Eesti veski aastast 1885. Palli aitab üle võrgu tõsta Rademar. Meeste ja noorte võrkpallikoondiste peasponsor Granul Invest. Unibet. Mängijatelt mängijatele. Kronimet. Toetame võrkpalli ja anname metallile uue elu. Ja oleme reklaamid ära näinud. Mehed liiguvad tagasi väljakule. 8-7 on seis Bigbanki kasuks. Poolfinaalseire teises kohtumises Pärnu võrkpalliklubi vastu. Ja kaalul on täpselt nii palju kui Aadu Luukase karika finaali koht. Nagu siis ka mainisin, siis Bigbank vajab finaali pääsemiseks täna kahte geimi võitu. Pärnu vajab aga 3-1 või 3-0 mänguvõitu ja lisaks siis ka võidukad kuldsed geimi, aga Mart Naabri serv läheb peale minutilist puhkust auti ja 8-8 on taas seis, kui Andrus Raadik saab minna nüüd pallingu joone taha. Aga läheb võrku ka Raadiku serv, nii et näha on, et mehed ikkagi täna pigem otsivad riske sellel servil ja sellega kaasneb paratamatult ka rohkem vigu. Ja nüüd Sirjakovs. Temagi viimase ringi ja see serv oli võrgus. Sel korral pigem paneb palli lihtsalt üle ja see on pärnakatel lihtne saak. Ja nüüd Teppan ikkagi ei saanud korraliku blokki Teppan ka sinna ette ja see ei olnud Eesti koondise diagonaalründajale mitte mingi probleem. Ja jäi sinna täiesti ühene blokk juhkumi poolt. Ja Vanamõisa. Kas läheb taas hüppelt servi peale? Just nii on. Väga hea serv lõhmusel samas suurepäraselt käes juhkumi. Ja blokist auti. Natukene siin käib ka pilkude mäng. Oli juhkumil vastas blokis Rene Teppan ja vaatame, kas just Teppani käed olid need, millest autida lõi just nimelt. Natuke seal püsti ja laiali Teppani käed blokis olid ja juhkumi karistis selle kohe ära. Ja 10-9 on seis esimeses geimis. Läheb Tammiks ära vastuvõt kohe üle. Mähteni saab ise kätte anda ja ka palli maha lüüa. Võrkpallioskusi sai siin nüüd ka demonstreerida Toomas Jasmin ise, aga kahjuks 7 sees väljakul tema reeglite kohaselt ei ole ja pall ikkagi sealt Big Panki poolele läks. 11-9 ja juhkame uuesti servimas. Lühem pall ette, pann koogiga, Raadik päästab selle veel ära, aga korraliku rünnakud Pärnu poole pealt ei tule. Nüüd lihtne pall taas Big Pankil, kas Mätenile? Ei, lõhmuse nelja peale. Hanitab, aga Parhomenko tegutseb hästi kaitses. Tammiksaar ja jääb Tammiksaar taas blokki kinni. Eerma ja Mätheni ja tundub, et Eerma käed olid seal need, mis praegu Tammiksaare rünnaku ära takistasid. Ja 12-9, nüüd on Big Pank esimest korda tänasel mängul teinud suurema spurdi ja sellisel seisul kasutab Jasmin ära oma esimese mõtlemisaja tänases mängus. Ja kui minna tagasi esimese poolfinaalseeria mängu juurde, siis esimese geimi võitis Big Pank Tartu tulemusega 25-18. Teisel läks lõpp juba ikkagi päris nugade peale ja selle võitis Big Pank 30-28. Aga viimases oli taas seis 25-21 ja nagu ennist mainisin, siis Rene Teppan tõi oma meeskonna ja üldse kogu platsi parimana 21 punkti ja talle järgnesid 9 punktiga nii Vanamõisa kui ka Tammiksaar ja siis Raadik jäi 7 punkti peale, nii et tegelikult need käärid punktitoojate vahel olid üpris suured. Aga 12-9 on hetkel seis esimeses geimis ja juhkumi saab jätkata servimist.
Tammik Saarel sel korral ideaalne vastuvõtt, kuue pealt tuleb Raadik ja Raadik lööb ära. Lepikul olid küll käed all sellel löögil, aga tundub, et ei suutnud mees oma kaitse koha peale õigesti välja jõuda ja seisma jääda ja sealt siis endas see pall käte pealt teisele poole auti. Hakime 12 ja Teppan saab taas näidata, mis mehel õlas täna on. Väga hea serv, aga lõhmusel on see hästi käes nüüd Mätteni ja blokist auti. Teppan küll näitab, et tahab väga sinna Big Pankile kandedele astuda ja läks igal juhul väga raskele pallile järele, aga sinna käsi enam alla ei saanud ja 13-10 siiski Big Pank kolme punktiga juhtimas. Mätteni, kas sel korral on serv parem? Ja läheb Mätteni serv suisa ässaks. Ilmselt Pärnu mehed ei oodanud, et Mätteni, kes eelmise servi pani ikkagi selgelt kõrge kaarega auti, võiks nüüd minna lühikese keriva servi peale. Ja 14-10, edu on juba Tartu poolel 4 punkti, Mätteni uuesti servimas. Ja nüüd läheb napilt külje pealt auti Mätteni serv, aga näha on, et ikkagi servil sellist varieerimist on päris palju. Ja Tammiksaar. Rünnakul ei ole täna Tammiksaar kõige paremini tegutsenud, aga servijoone taga on ikkagi mehel väga korralikud servid. Tõestab seda taga taas. Lõhmus, väga kõrge pall. Hästi mängib kaitses keskülla. Teppan! Ja juhkamisid ühe käega toob väga kauge palli ära. Širakovsid suurepärane tõste veel tegelikult. Naaber lükkas kahe käega selle üle, aga nüüd Teppanil väga raske pall. Ja on see mängus, aga tundub, et Tartu blokk oli võrgus. Igal juhul korraliku päästmist nägime nüüd selle palli vahetuse jooksul mõlemalt poolt. Aga punkt ikkagi lõpuks Pärnule. Ja 12-14, nüüd on natuke vahet Pärnu vähendanud. Tammiksaar uuesti servimas. Taas korralik serv, vastuvõtt läheb lõhmuselt otse üle võrgu. Nüüd on Pärnu võimalus. Raadik hanitab ja Mart Naaber on kõhuli kaitset mängimas. Lõhmus. Natuke hakkas mees alla vajuma juba selle tõste ajal. Nüüd Raadikule väga ebamugav tõste oli mees alles võrgu all, kui tõste oli juba tema juures. Ja keset võrku see rünnak maandub, aga tõstab Raadik käe üles tegelikult. Isegi kui on raske tõste ja raske palmida lüüa, siis keset võrku löömine võibolla ei ole päris see, millega saaks punkte tuua. Ja 15-12 on nüüd seis. Big Panki kasuks ja Aleksander Eerma on servimas. Tammiksaar jääb nüüd selle planeerivaga kõvasti hätta. Ja Teppan jalad maas peab tagant liinist jooksma täitsa võrgu ette, et hanitada. Ja lõpuks lõhmus lööb blokist auti selle. Ja 16-12 seis tähendab, et Big Pank läheb teisele reklaamipausile juhtijana ja oleme kohe varsti tagasi. Kronimet. Toetame võrkpalli ja anname metallile uue elu. Tartu Mill. Eesti veski aastast 1885. Palli aitab üle võrgu tõsta Rademar. Meeste ja noorte võrkpallikoondiste peasponsor Granul Invest. Mängijatelt mängijatele. Kronimet. Toetame võrkpalli ja anname metallile uue elu. Oleme tagasi Tartu Ülikooli spordihoones, kus saab jätkuda Aadu Luukase karika poolfinaalseeria Big Pank Tartu ja Pärnu võrkpalliklubi vahel. Esimeses keimis on seis 16-12 Big Panki kasuks. Ja praegu tundub küll, et igal juhul Tartu meeskonna mängumootor on vähe soojemaks või isegi kuumemaks saanud. Tõsi, Pärnul ikkagi on ka ilusaid hetki olnud siin. Eerma sai palju mängu panna kena vastuvõtt keskülalt ja Raadike nüüd piki piiri ja natukene oli see kaitse asend Eermal vale. Ikkagi päris sülle Raadik selle Eermale lõi, aga
aga see kaitsest lendas ikkagi nii kaugele, et Širjakovs, kes küll läks ka proovimast tagasi mängu tuua, ei saanud sellega hakkama. Nii et 13-16, kolm punkti lahutab Pärnud Big Bankist ja Tom Svans saab hakata servijoone taga seda vahet vähendama. Või siis mitte, sest siis Järv läheb võrku ja ikkagi väga vihane siin nähtavalt Svans enda peale ka on, aga selline see mängu kulge esimeses geimis täna olnud on. Ja lõhmuse eelmine serv maadus ikkagi väga-väga kaugel platsist. Vaatame, milline nüüd järgmine serv. Pigem läks ka lihtsalt üle panema, aga see palju peavalu ei valmista. Ja nüüd Raadiku eelmine kord lõi Eermale sülle, siis nüüd ikkagi sinna 4-5 meetri peale otse pikki piiri punktiks. Ja selle löögi vastu oli Eerma küll täiesti võimetu. Nüüd lõhmuselt väga hea vastuvõtt naaber. Tammiksaar seisab kaitses selle üles. Teppan ja Lepik toob selle kaitses üles, siis see lendab otsa üle väljaku. Kas saab Teppan uuedest? Ei, Raadik nelja peale. Ja Raadik lööb taas ära nüüd, kui Raadik hakkab ennast hoogu saama, siis ikkagi läheb Big Bankil siin raskeks, sest et Raadik eelmises mängus väga hästi ei tegutsenud. Rünnaku protsent oli 26, ehk siis 27. Tõstes 7 lõi mees punktiks neist. 27. Oli ka kaks viga ja kaks rünnakut blokki, aga nüüd tuleb lõhmus tagantiinist kuue pealt ja väga võimselt ikkagi toob sealt punkti ära. Vahe on taas Big Banki kasuks kolm punkti ja Mart Naaver saab servima minna. Tammiksaare peale taas see läheb, aga Jörgen Vanamõise tuleb keskelt nii nähtamatult, et Mäteni magas selle olukorra blokkis täiesti maha ja Vanamõisa tundub, et tõsta isegi kõige paremini ei klappinud, natuke madalaks jäi, aga pikk löök viia tsooni ja see jäi seal ikkagi maha. Raadik samamoodi eelmises ringis ei eksis, aga kuidas nüüd korralik serv. Väga kaugele jääb vastuvõtt, juhkami saab väga kõrge tõste ja eksib ka rünnakul. Natukene apelleerivad Tartu mehed ka blokki puutele, aga Ukurumi jääb endale kindlaks ja punkt Pärnule, mille peale Alar Rikberg kasutab ära ka oma esimese mõtlemisaja, sest Pärnu on siin geimi lõpu lähenedes vaid ühe punkti kaugusele saanud. Ja kui rääkida siin Big Banki meestest eelmises mängus, siis parimana tõi Andris Širjakovs 13 punkti ja kasutegur oli plus 10. Samas 13 punkti peal oli ka Timo Lõhmus, kelle kasutegur jäi ühe peale. Daniel Mätteni tõi 12 punkti ja plus 10 väga korralik kasutegur ja Marti Juhkami oli siis 10 punkti peal. Aga meie saame täna see mänguga edasi minna ja Andrus Raadik saab servijoonedega edasi tegutseda. Ja kas paneb ässa ja paneb Andrus Raadik ässa täpselt joone peale. Päris kindla närviga mees on kogenud nurgaründaja Raadik, kui sellises olukorras peale time outi panna täpselt piiri peale veel ka äss. Ja tabloo näitab piigi seisu 18-18. Lõhmusel sel korral on vastuvõtt paremini käes, saab ise ka rünnata ja väga-väga kavalalt. Oli tal seal korralik blokk vastas ja keeras täpselt kahe tsooni hani ja sinna enam Parfumenko ei jõudnud. Lätlane Širjakov saab nüüd servida. Suurem asi probleem see ei ole. Ja nüüd milline meisterlikus Parfumenkolt. Ühe käega väga-väga võrgu peale see vastuvõtt läks ja suutis sealt veel kahe peale Teppanile väga korraliku tõste ette anda. Ja sealt Teppan ikkagi lõi väga teravalt ja Erma sealt sai veel võibolla natukene kaitses selle palliga näkkugi, aga selline see võrkpall on ja 19-19, kui Vanamõisa on servimas. Lepiku peale sel korral väga hästi käes ja Mätteni väga ilusti keerab. Samamoodi
kui sul on blokis vastas ikkagi Toms Franz, siis ei ole midagi öelda. Seal tuleb natuke targemalt tegutseda, kui puhtalt jõu peale minna ja kenasti viie peale, 4 meetri peale Mätteni rinnak maandus. Ja juhtumi kord servida. Ja juhtumi paneb ässa, väga korralik serv Tammiksaare ja Raadiku vahele. Konfliktid sooni ja seal ei olegi muud kui väheke kommunikatsiooni vaja, aga nüüd Jasmin ei taha lasta juhkamid hoogu ja kasutab ära ka oma teise mõtlemise aja esimeses keimis. Sest Big Bank ikkagi on täna esimeses keimis pidevalt mitme punktiga juhtinud ja nüüd siis, kui hakkab lähenema keimi lõpp ja mängitakse ikkagi väga tähtsate keimi võitude peale, siis on Big Bank saanud taas paari punktise edu sisse ja see ei ole kuidagi Pärnu meestele ja Jasminile meelt mööda. Aga 30 sekundit jutuajamist on läbi ja juhkumi käes on taas pall ja vaatame, kas läheb otsima taas sinna Tammiksaare ja Raadiku kanti või mõtleb mingi muu lahenduse välja. Ja paneb juhkumi teise ässa järjest ja seda puhku otse Tammiksaare peale. No on täna Tammiksaar ikkagi päris hädas olnud, aga samas päris võrdväärset mängumeest Jasminil võtta ei ole. Nüüd ikkagi natukene räägib ta seal meestega. Tundub, et Ivori Õuekallas on pisut aktiivsemalt hakanud liigutama. Aga nüüd juhkumi paneb sellise poolplaneeriva servi, aga taas Tammiksaare peale, nüüd Tammiksaar saab ise ka lüüa. See punktiga ei päädi, nüüd on Tartu võimalus. Mätteni löögi võtab Parhomenko üles, Teppan ja nüüd puhtalt Teppan mängu tarkuse peale. Ei läinud isegi kõvasti raiuma, vaid nägi, et see kahe tsoon on Tartu poole peal üpris tühi. Ja selline poolkõva koks jäi ikkagi otse maha. Nüüd Alar Rikberg ikkagi vangutab pead, et ju siis mehed õige koha peal kaitses ei seisnud, aga 20-22 ja Teppan saab ise ka servida. Kui siin on keegi, kes võiks oma servidega Tartule kõvasti peavalu valmistada, siis on Teppan. Aga läheb Teppani serv napilt auti ja see tähendab, et 2 punkti lahutab Big Bank esimese keimi võidust ja sellega ollakse siis ka poolel teel Aadu Lukas ja Karika finaali kohast. Daniel Mätteni. Raadikutab sõrmedega selle jõuservi vastu. Nüüd ei klappi hästi tõste Tammiksaarele ja Hanitama on sunnitud mees. Küll aga ei jää ka lõhmusrünnak kolmese bloki vastu maha. Tammiksaar uuesti 4 pealt. Ja hästi seisab lõhmus kaitses Širjakovs. Ja maandub see pall piiridesse. Väga täpselt mõõdetud. Ja näitab nüüd Jasmin ka vahetust. Ivori Õuekallas on tulemas ikkagi siis Toni Tammiksaare asemel just nimelt. On siis Õuekallas eelmise loojal ikkagi alguses just eriti palju saanud mänguaega, aga siis ikkagi jäi Õuekallas tähtsates mängades pisut hätta ja pigem hakkas täitma vahetusmehe rolli. Raadik nopib nüüd keskülla ees servi ära, see on hästi käes. Ja Širjakovsi kaitse läheb otsa üle võrgu, Teppan tõstab käed üles, et teda ei ole ja Õuekallas esimene rünnak läheb võrguripsust auti ja see tähendab, et seisuga 25-20 on esimene game siin Aadu Lukase karika poolfinaali teises mängus lõppenud ja seda Big Panki eduga. Oleme peale lühikest reklaamipausi tagasi. Kronimet, toetame võrkpalli ja anname metallile uue elu. Pärnus mängiti võrkpalli 100 aastat tagasi. Me teeme seda täna ja ka tulevikus. Pole kahtlustki. Tule meie sekka ja aita suurt juubelit tähistada vääriliselt, et igal meie kodumängul oleks tribüün rahvast pungil. Saalis on emotsiooni, pinget, rõõmu ja uusi tundusi. Mängupiletid, toetuspaketid ja hooajakaardid leiad piletitaskust. Aitäh, et toetud ja kaasa. Võitle Pärnu, võitle! Võrkpalli toetab Big Bank.
kõige vahvam spa ja saunakeskus Eestis. Jah, vees on võrratu. Veespa, Tartus, Riia 2. Kutsu Selver oma koosolekule, konverentsile, sünnipäevale ja pulma. Selveri köögi armastatud peolauatooted toob üle Eesti kohale e-Selver. Tartumilli pastad ja uued Itaalias valmistatud pastakastmed on kokku loodud. Meeste ja noorte võrkpallikoondiste peasponsor Graanul Invest. Kronimeid. Toetame võrkpalli ja anname metallile uue elu. Oleme tagasi Tartu Ülikooli spordihoones, kus on Aadu Luukase karika poolfinaali raames mängitud seeria teise kohtumise esimene game, mille võitis tulemusega 25-20 Big Pank Tartu. Koosseisud on suures osas samad. Tartu mehed alustavad nii, nagu nad alustasid esimestki game, ehk siis nurgaründajad Lõhmus ja Juhkami, keskpakeerijad Matheny ja Naaber, sidemängija Eerma ja diagonaalründaja Sirjakovs. Küll aga on muudatuse teinud Pärnu meeskond, ehk siis nurgaründajateks on ikkagi Õuekallas ja Raadik, mitte siis Tammiksaar ja Raadik. Diagonaalründaja on Teppan, keskpakeerijad on Svans ja Vanamõisa, sidemängijaks on Parkhomenko. Ja niimoodi saame me teise keimiga alustada. Naabri serv ei ole suur probleem ja nüüd Õuekallas toob taas keimi esimese punkti Pärnule, nii nagu ka esimeses keimis. Ja Parkhomenko saab nüüd kohe ka servijoone taha asuda. Aga Parkhomenko serv läheb pikaks, on siis selline huvitav servitehnika tal. Läheb planeerivad servi lööma, aga ülesvise on täpselt nagu keriva jõuservi puhul tavaliselt on. Aga 1-1 on serv peale Parkhomenko seis, peale Parkhomenko serviviga ja Sirjakovs. No tundub, et ei saa mees korralikult pallile pihta, sellegi poolest platsile see serv läks, nüüd Teppani rünnak maha ei jäänud ja taas hanitab Lõhmus 6 pealt. Teppan 4 pealt löömas. Seegi on Big Pankile lihtne saak Juhkami ja nüüd läks Juhkami pisut trikitamisega üle liia. Ja ei suutki sealt seda kerivat koks teisele poole võrku saata, nii et 2-1 peale Juhkami ja rünnaku eksimust on seis. Ja Raadik saab minna pallima. Seal on vastuvõt kenasti olemas, nüüd sinäks reageerib keskülla kaitses Matheny löögi vastu. Juhkamil on pall päris võrgu peal, läks meist targalt tagasi blokist enda poolele palli tooma ja nüüd teisel korral Juhkami lööb ära. Vanamõisa on ikkagi päris pahane enda peale, jäi täpselt see üks käsi üle võrgu viimata ja Juhkami karistas selle ikkagi väga rängalt ära. Oli seal blokki hõng juba õhus, aga ikkagi Juhkami tõi rünnakul punkti ära ja seisul 2-2 saab Juhkami isega servima minna. Ja taas viga Juhkami poolt läks nüüd lühikest kerivat servi neljatsooni Õuekallas ette lööma, aga täpselt trossi kohal mõtles pall ringi ja kukkus ikkagi Tartu poolele. Ja 3-2, Vanamõisa on pallimas. Juhkami ja Lepiksal nüüd oma vahel ära jagasid selle vastuvõtul, aga kuna vastuvõt oli kenasti võrgu all olemas, siis Eerma usaldas Mättenit ja sealt Mätteni keeras ikkagi päris pika vahepeale sinna ühe tsooni ja
seal ei ole Pärnul midagi teha. Mähteni nüüd sai ise ka pallida. Äsaks ei läinud väga korralik tõste veel sealt Parhomenkolt, kes päästis võrgust palli. Ja Teppan lööb sealt ikka väga professionaalselt pikalt viied sooni. Ei tea, kas Tartu mehed ei olnud päris valmis selleks, et Parhomenko suudab võrgust nii iluse tõste välja võluda. Aga 4-3 on Pärnu saanud vahelduseks Bigbanki vastu ka peale. Ja Teppan nüüd ka servimas. Ja. Karjusid küll Tartu mehed auto, aga Lepik otsustas sellegi poolest selle ära võtta. Nüüd siin keskülla on õuekallase tagavara plaan. Ja eksib Teppan rünnakul, seda me väga tihti ka ei näe, et Teppan peaks otse võrku lööma. Ja on nüüd mees ka ikkagi päris vihane enda peale. Ja ei talle ette siin ka post, mis hoiab võrku püsti. Aga 4-4 on seis ja Eerma on pallimas. Uuekallaselt korralik vastuvõt, nüüd ei klappi tõsta Svansile. Pall jääb sellegi poolest mängu, aga lõhmus lööb selle blokist auti. On siin nüüd Tartu mehed ikkagi mitu korda ära karistanud selle Pärnu tempomeeste ebakorrektse bloki, kui mõni punkt tagasi oli Vanamõisa see, kes ei suutnud käsi õigel hetkel üle viia, siis nüüd oli selleks Švans. Uuekallas. Tundub, et väga hästi see tõste ei klappinud, palju mängu ja nüüd Teppan viskab ennast keset väljakult pikali, et pannkoogiga tuua lõhmuse hani üles, aga ikkagi Ukurumi fikseerib, et see pall oli maas, mitte Teppani käe peal. Nii et 6-4 on Bigbank selle väikese kaotuse ära võtnud ja 3 punkti järjest endale napsanud. Eerma saab jätkata servimist. Ja nüüd läheb Eerma serv külje pealt auti ja siin ühe punkti võtab Pärnu tagasi. Teppan ikkagi näha on, et on väga-väga valmis võitlema selle võidu nimel ja Parhomenkoga natukene veel siin arutavad ka ilmselt tõste osas midagi. Ja nüüd Uuekallas. Väga hea serv lõhmuse peale ühe tsooni. Ja nüüd lõhmus näitab, et lisaks hüppevõimele on tal ka fantastiline oskus seal õhus rippuda. Niimoodi, et Pärnu blokk oli juba alla vajumas, kui lõhmus lõpuks selle palli ära lõi ja seal ikkagi ei olnud Pärnu meestel midagi kaitses teha. Ja 7-5 Bigbankil on taas võimalus minna reklaamipausile edus. Svans võtab nüüd servi väga kenasti vastu, Teppan ühe pealt. Võrk on jälle vahel ja Lepik nopib selle üles, nüüd seisab hästi Teppan kaitses, Parhomenko ikkagi ei saa seda tooma, küll aga saab täna puutu kirjaga Marko Kiljak, meie siin teadustaja ja 8-5 eduseisus käime kiirelt reklaamipausil. Kronimet, toetame võrkpalli ja anname metallile uue elu. Tartu Mill, Eesti veski aastast 1885. Palli aitab üle võrgu tõsta Rademar. Meeste ja noorte võrkpallikoondiste peasponsor Granul Invest. Unibet. Mängijatelt mängijatele. Kronimet. Toetame võrkpalli ja anname metallile uue elu. Vahepeal käisid väljakul ka Bigbank Tartu tantsutüdrukud, kes sel hooajal taas tegutsema hakkasid ja Aadu Luukase karika poolfinaal Bigbank Tartu ja Pärnu vahel saab jätkuda. Praegu tundub küll, et ikkagi Bigbank on liikumas selle finaali koha suunas. Tiitlikaitsega on siis tegemist. Lõhmuse serv keskülla peale oli kenasti keskülal käes, nüüd ei saanud raadik korralikult rünnakule. Ja juhkami, kas oli seal vasaku käega isegi. Meil on võimalus näha kordust. Vist oli seal vasak käsi ja millega juhkami sealt väga teraval nurga üles leidus ja näitab mees, et ikkagi
ei ole probleem talle ka see, kui tõste läheb vähe pikaks, aga nüüd Lõhmus paneb servikeset võrku ja see tähendab, et Pärnul on teises keemis koos 6 punkti ja Tartu meeskonnal 9. Ja Läti, võib öelda varsti ka Läti Eesti mängumees Toms Schwanz on siis servimas. Läheb Schwanzigi serv pikaks ja no on täna raske meestel selle Tartu väljaku raamide tunnetamisega. Kui selles rütmis ikkagi edasi minna, siis selgelt soosib see koduvõistkonda Big Banki küll, aga naabri serv on vahelduseks Pärnumeestel hästi käes. Nüüd natukene selline naljakas puude Tartu poole pealt, aga päästavad Pärnumehed ära. Nüüd Lõhmus on pikali, et see lihtne pann hästi kätte anda. Ja Jüri Jakovs ja taas näitavad mehed ikkagi oma lemmik žesti, milleks on siis patsutus pea peale ja see just kui ikkagi peaks sümboliseerima üle bloki löömist. Aga näha on, et Tartu meestel on ikkagi väheke toredam olla seal väljakul kui Pärnu omadel. Nüüd naabriserv on keskülal keset väljakut olemas. Hästi julgestab Mäthani ise enda blokki. Juhkami! Ja nüüd Juhkami taas trikitab. Selline roll shot täpselt blokki taha ja Teppan oli küll taas kõhuli, aga no on see Juhkami rünnaku arsenal lihtsalt niivõrd lai, et on seal Pärnu meeskonnal vaja olla absoluutselt kõigeks kogu aeg valmis. Ja 12-6, nüüd hakkab Big Pank juba selgelt oma teed minema siin teises keimis. Tuletan meelde, et Big Pank võitis ka esimese keimi seisuga 25-20. Nüüd vahelduseks raadik toob ka Pärnu meestele ise ühe punkti. Korralik rünnak ja täpselt tagumise piiri peale Tartu mehed jäid lootma, et see kukub teisele poole joont ehk auti, aga täpselt joone peale see maandus. Ja nüüd saab minna servima Vitali Parhomenko, ehk siis Ukraina mängumees. Hästi mängib vanamõise üles, et blokistunud palli, aga nüüd natukene ikkagi selliseid lihtsaid ligu ka Tartu poole pealt või samas, noh, kas ta just päris lihtne viga oli, läks löök täpselt siis Lõhmusele nii-öelda kehasse ja tõverate kätega alt sööduga ei suutnud Lõhmus seda rünnakut nii hästi kontrollida. Ideaalselt olemas vastuvõtt ja Tartu meestel on kõik rünnakud olemas. Lõhmus võttis ise vastu ja tuli kuue pealt ja lõi palli väga-väga kenasti punktiks. Nii et ikkagi näha on, et Tartu meestel on see vastuvõtt parem ja sellega kaasneb ikkagi ka see olukord, kus on sidemängijal kõik ründajad kasutada. Pärnu meestel on natuke see vastuvõtt olnud kehvem ja sellega ka muid probleeme olnud, aga nüüd läheb Jüri Jakovsi serv võrku ja 9 punktini on jõudnud Pärnu mehed. Big Pankil see vastu on 13 neid hetkel. Ja Raadik on servimas. Lepikul väga hästi käes Jüri Jakovs ühe pealt. Blokk on vahel kenasti pidurdamas, Raadik uue pealt tuleb tõstma Õuekallas ja Õuekallas nelja pealt blokist autin on õnnestumisi vaja Pärnul ja ka Õuekallasel, kes siin Tammiksaare asemel on teises keemis mängima tulnud ja kui nüüd Pärnu on jõudnud seisoni 10-13, siis Alar Rikberg natuke rahustab mängu ja võtab aja maha. Aga kui rääkida siin esimese keemi punktidest, siis Tartule on 4 punkti toonud esimese keimiga nii siis Timo Lõhmus kui ka Martti Juhkami. 3 punkti tõi esimeses keimis Andris Jirjakovs. Vabandust, nelja peal on ka Daniel Mäthani ja siis 2 punkti on toonud Eerma ja need mõlemad kusjuures blokist. Nii et selline on seis Tartu poole pealt. Ja Pärnu meestest siis on 5 punkti peal Andrus Raadik ja Rene Teppan. 2 punkti tõi Jörgen Vanamõise ja 1 punkti Tom Schwanz, nii et nii on lood Pärnu poole pealt. Raadiku serv läheb nüüd auti ja taas on Big Pankil seis selline, et edu on 4 punkti. Ja kui vaadata siin ka näiteks Toni Tammiksaare tegutsemist, siis sisuliselt ikkagi terve esimese keimi mänginud Tammiksaar ei suutnud tuua mitte ühtegi punkti ja lõpuks jäi miinus 4 peale. Aga nüüd paneb Juhkami Õuekallase peale ässa, nii et
ei ole suurt muutust mängu toonud, kui ta Tammiksaare asemel mängu sekkunud Õue Kallas. Kaks noort nurgaründajat siis need Pärnus on. Juhkame uuesti Õue Kallase peale, see korral Õue Kallasel hästi käes. Teppan läks tõste vähe peale, aga päästavad Tartu mehed ja nüüd Sirjakovs. Ja jäi Sirjakovs seal ühe bloki vastu Õue Kallase, käed seal vastas olid. Aga seis on 16-10 Bigbanki kasuks ja käime reklaamipausi. Kronimet, toetame võrkpalli ja anname metallile uue elu. Tartu Mill, Eesti veski aastast 1885. Palli aitab üle võrgu tõsta Rademar. Meeste ja noorte võrkpallikoondiste peasponsor Granul Invest. Unibet. Mängijatelt mängijatele. Kronimet. Toetame võrkpalli ja anname metallile uue elu. Saame jätkata Aadu Luukase karika poolfinaaliga Bigbanki ja Pärnu vahel. Teises keimis on seis 16-10 Tartu võistkonna kasuks ja ikkagi väga on see mäng juba seda nägu, et Bigbank Tartu liigub täna suurema probleemita karika finaali ja juhkami samal ajal paneb ka siia taustale servi ässa, nii et no tundub küll, et Tartu mehed on juba vaikselt lustimes. Nüüd Jasmin saadab väljakule tagasi ka Toni Tammiksaare, sest et Õue Kallas on just praegu servi vastuvõtul ikkagi päris hätta jäänud. Teeb siin Õue Kallas ka ikkagi rahuliku tänutiiru teistele meestele väljakul, vangutab Jasminile pead. Aga selline oli täna Õue Kallase mäng. Võimalikult mees läheb ka siin hiljem millalgi tagasi, aga hetkel saab juhkami jätkata. Nüüd läheb juhkami serv pikaks, aga väga suur murekoht see hetkel ei ole, sest edu on ikkagi selline, nagu ta on. Ja nüüd saadab Jasmin Vanamõise asemel servima ka muidu sidemängijana tegutseva Krister Õuna. On siis Vanamõise nüüd täna pannud pigem jõuservi. On ta tegelikult päris kõrgelt ja teravalt lennanud, aga suurt kasu ei ole sellega mees lõiganud ja nüüd siis Krister Õun, pigem planeeriva servi mees. Vaatame, millist servi ta paneb. Korralik servaga lepikul on hästi käes, kuue pealt juhkami, aga eksib. Näitavad siin Tartu mehed, et ta ikkagi sisse kukkus, aga Ukurummi jääb endale kindlaks. Näitab ka juhkamile prille, mis tal ees on ja mäng saab jätkuda. 12-17 on Pärnu nüüd vahet vähendanud viiele punktile ja Krister Õun saab jätkata servimist. Õhmuse vastuvõtt on keset väljakut, aga hanitab sealt ilusti blokist välja ja oli Teppan seal blokis vastas. No Teppan peaks olema nii palju mängu näinud, et ikkagi näeb sellised olukorrad läbi, aga tagasi vahetus, mida oli ka näidata või näidata näha. Ja nüüd veel üks vahetus Pärnu poole pealt. Risto Joosep Peterson on tulemas, aga kelle asemel mitte keegi ei taha sealt välja tulla, aga lõpuks Tom Schwanz ikkagi on sunnitud seda tegema. Aga ikkagi Toomas Murula näitab, et hetkel seda vahetust läbi viia ei saa. Natuke arutust ka lauaga, aga nüüd täpselt ei saanudki aru. Päris vara ikkagi Peterson seal 3 meetri alas seis, siis ei tea, kas see oli siis seotud sellega, et ükski mees lõpuks välja tulla ei tahtnud. Aga igad juhul Daniel Matheny saab nüüd ilma Kristo Joosep Petersonite väljakul servima minna. Raadikul on see hästi käes ja Tom Schwanz üritas seda keskelt punkti tuua, aga kaitses võtavad Bigbanki mehed selle üles. Nüüd on taas Pärnu poolel palju võimalus Teppan ja Teppan leiab seal tühja koha blokki kõrvalt üles ja juhkami seisis kaitses seal 6 peal kuskil 9 meetri peal ja Teppan sinna 7-8 meetri peale pallil ajatas, nii et 13-18, no ikkagi on see vahe hetkel selline, et selgelt on trumbid Tartu meeskonna käes, aga Teppan on servi joone taga.
korralik purakas Teppanilt tuleb, Švans annab ise palli kätte, mis kohe üle tuli ja toob sealt Tammiksaar nelja pealt blokki kaudu punkti ära. Vaatame, kas Teppan läheb taas teist servi ka väga-väga kõvasti lööma. Ja läheb ja taas nüüd võtab Lepik ühe käega lausa selle servi kätte, aga otse üle see läks. Ja nüüd Raadik tuleb kuue pealt ja on Pärnu meeskond selgelt rahul olematu, kas mulle tundus, et piirikohtunik näitas, et pall on väljakul, ehk siis punkt peaks kuuluma just kui Pärnule, aga peakohtunik võitis vastu otsuse, et see pall ikkagi oli piiridest väljas ja punkt lõpuks piifpankile jäi, aga 19-14 ja Irma saab servida. Kes küll vastu võtta on kõrgel, aga mitte päris õige koha peal, sellegi poolest Rene Teppan suudab selle vea ära parandada ja läheb sinna punkti tähistama ikkagi väga jõulise liigutusega. Ja neli punkti endiselt on Pinkpanki edu ja Tammiksaar saab nüüd minna pallingu joone taha. Kiri Jakovsil on vastuvõtt ikkagi päris hästi olemas, nelja pealt ründab. Allar Keskküla teeb seal sellise värava vahi tõrja, aga pall on mängus ja Andrus Raadik tõste läks küll väga võrgu peale, aga väga osava randme liigutusega tõi sealt ikkagi punkti ära ja kui taas on ikkagi paar punkti läinud järjest Pärnule, siis Rikberg tahab jällegi pisut oma mehi kokku võtta ja nendega nõu pidada ja võtab ka aja maha. Pärnu meeste jutuajamine jäi siin õige põgusaks ja on nad juba valmis platsile minema. Rikberg ja abitreener Andrei Ojamets arutasid oma meestega olukorda väheke pikemalt ja seegi time out on nüüd läbi ja mehed on väljakul. Toni Tammiksaar saab peale poole minutilist puhkust panna palli Bigbanki poolele teele. Lepiku vastuvõtt on seal natukene võrgu peal, aga nüüd Švans oli pisut kannatamatu ja läks Eerma ühe käega seda võrgupealset palli tõstma. Švans pani käed vastu ja viga on ikkagi võrdlemisi lihtne. Nüüd kutsub peakohtunik enda juurde Pärnu kapteni Raadiku. Kahjuks me ei oska öelda, millest kaks meest siin hetkel räägivad, aga praegu vähemalt siit kõrgelt ei tundunud ka suurt appelleerimist Pärnu poole, et Švansi viga oli ilmselge ja 20-16 viis punkti lahutab Bigbank Tartut karika finaali kohast ja lõhmuse serve Keskküljale pisut raskusi valmistas. Aga Raadik nüüd sellise pooliku hoojooksu pealt võib öelda üles hüppas ja punkti ära tõi ise pisut muigab ka ja Parhomenkoga paar sõna vahetab. Ja nüüd läheb ka Teppan Parhomenko juurde väga selgete nõudmistega. No tundub, et natukene pisut liiga kiire see mäng on täna Pärnu meeste jaoks ja ikkagi väga napilt jõuavad mehed rünnakule peale, aga 17-20, kui Švansi serv läheb võrku taas. Aga samas uuesti ei ole Peterson üritanud mängu minna, kuigi siin usinalt soojast ennast hoiab. Ja Mart Naaber on pallimas. Tammiksaarel hästi käes. Blokist võtab Siri Jakov selle palli ise enda poolele üles ja taas trikitab juhkami. Blokki ladva pihta selline väike koks läks ja Raadik ei olnud päris selleks valmis ja sealt punkt Tartu meestele. Ja Jasmin kasutab samamoodi oma esimese mõtlemisaja nüüd teises geimis ära, kui 17-22 on seis nende poolt vaadata ja ütleme nii, et kisub Pärnu meeste jaoks see olukord täna siin ikkagi juba päris hapuks. Kui on siin Pärnu meestel soov veel mingit muutust mängu tuua, siis on vaja ikkagi pea igas elemendis juurde panna. Servi pead on täna need, mida on olnud ikkagi päris mitu. Kui me nüüd võrdleme, siis esimeses geimis, mis on praegu meie
näha statistika paberil, siis Pärnu või tähendab Bigbanki mehed tegid servil 5 viga ja panid 3 ässa. Pärnu mehed see vastu tegid 4 viga ja vaid 1 ässa ja selle autoriks oli Andrus Raadik, nii et ei ole servijooned aga väga edukalt Pärnu mehed tegutsenud. Küll aga nüüd siit punkt Pärnu meestele juurde ja Park Homenko saab minna servima. Seisul 18-22. Juhtumi peale see läks. Mähtoni rünnak maha ei jäänud, Tammik Sarnapis selle kaitses üles ja Raadik. Juhtumi siin pooleldi rinnaga mängib kaitses palli üles. Väga kõrge tõste ja kaugele jäi ka, ei läinud seda suurt riski rünnakul võtma. Nüüd hanitab Raadik keset väljakut, aga Lepi knopib selle üles. Pisut praaki nüüd siin Tartu poole pealt, aga lõpuks võrgukohal võitluses jäi pall Pärnule. Nüüd Juhkami ja uuesti trikitab Parkomenko, mängib hästi kaitses, kes küll tõste ebaõnnestub. Teppan korralikult löögile ei saanud. Ka Širjakovs lõpetab selle pallivahetuse ja lõpetab Andris Širjakovs. Ja nüüd siin ikkagi oli kõvasti võitlust mõlemal pool, aga õnn soosis praegu Bigbanki. Või noh, kas siis jällegi õnn, kui ikkagi Širjakovs leiab kauni diagonaali teravalt üles. Aga tundub küll, et Pärnu mehed on juba vaikselt ikkagi nõutuks jäämas ja 23-18 ja nüüd on vaja küll ilmselt kogu hooaja senise hooaja suurimat comebacki, et Pärnu siit august nüüd välja roniks. Raadik ja eksib Raadik rünnakul, nii et no väga-väga raske on nüüd, kui Bigbanki rahutab finaalist vaid 1 punkt. 24-18 on seis teises keimis ja Andris Širjakov saab uuesti servida. Aga läheb Širjakovsi serv võrku, natukene ikkagi muie on Širjakovsil näos. No näha on, et praegu mingit suurt stressi Tartu mehed ei tunneta. Ja Andrus Raadikas on meel rauast närvid, et sellisel hetkel ikkagi servil riske võtta. Juhkami peale läheb väga korralik serv ja Eerma tõste läheb otsa üle võrgu. Teppan ei hakanud seda võrgu pealselt lahendama, võtab enda poolele maha. Tammiksaar ja Tammiksaar lööb selle kõvasti Daniel Mattoni blokkini ja teine game on läbi ja Bigbank Tartu mängib tänavu karika finaalis väike võidutants. Küll aga ei ole mäng täna veel läbi, et oleme õige pea kolmandas game'is tagasi. Kronimäng, toetame võrkpalli ja anname metallile uue elu. Pärnus mängiti võrkpalli 100 aastat tagasi. Me teeme seda täna ja ka tulevikus. Pole kahtlustki. Tule meie sekka ja aita suurt juubelit tähistada vääriliselt, et igal meie kodumängul oleks tribüün rahvast pungil. Saalis on emotsiooni, pinget, rõõmu ja uusi tutvusi. Mängupiletid, toetuspaketid ja hooajakaardid leiad piletitaskust. Aitäh, et toetud ja kaasa. Võitle Pärnu, võitle! Võrkpalli toetab Bigbank. Kõige vahvam spa ja saunakeskus Eestis. Ja vees on võrratu. Veespa, Tartus, Riia 2. Kutsu Selver oma koosolekule konverentsile sünnipäevale ja pulma. Selveri köögi armastatud peolauatooted toob üle Eesti kohale e-Selver. Tartumilli pastad ja uued Itaalias valmistatud pastakastmed on kokku loodud.
meeste ja noorte võrkpallikoondiste peasponsor Graanul Invest. Kronimet. Toetame võrkpalli ja anname metallile uue elu. Kaks geimi on täna Tartu Ülikooli spordihoones Aadu Luukase karika poolfinaalseerias Big Pank Tartu ja Pärnu võrkpalliklubi vahel mängitud. Ja kui miski on selge, siis see, et Big Pank Tartu mängib tänavu jälle Aadu Luukase karika finaalis. Karika finaalid siis nii meestele kui naistele toimuvad 16. detsembril Pärnu spordihallis, ehk siis tasub see kuupäev juba kalendris ära märkida ja sõiduplaanid Pärnusse ära teha, sest et üks finalist on selge ja teine finalist selgub juba 29. novembril kell 19 Taldeki spordihallis, kus lähevad vastamisi Selver Taldek ja Parrus Võru võrkpalliklubi. Esimesest mängust on siis eelis olemas üllatuslikult Parrus Võru võrkpalliklubil, kes võitis kodus Selver Taldeki tulemusega 3-1 ja nagu ma enne tänast mängu mainisin, siis olid Selver Taldekil puudu mõned mehed seal hulgas tänavusel hooajal üks põhimängija Tristan Täht ja tema asemel mängis siis enamik mängu nurgas tavaliselt hops liberona tegutsev Johan Vahter, aga see ei mängi kokkuvõttes mingit rolli, sest Parrus sai sealt mänguvõidu kirja. Küll aga saab täna siin jätkuda kolmas game, sest ikkagi mänguvõidu nimel tahavad võidelda mõlemad meeskonnad. Nüüd siin on ka väheke suuremaid muutusi teinud mõlemad meeskonnad, kui enam kaalul suurt midagi ei ole. Alustame siis Tartu meeskonnast, kus sidemängijana tegutseb Aleksander Eerma asemel nüüd Andris Vahula. Esimese tõste jagas Vahula temporündaja Siim Päidile ja ka teise tõste jagas Päidile, kes jäi siis teisel korral täiesti blokki kinni. Nurgaründajateks on Kristjan Unt ja Robin Rohula, diagonaalründaja on Hergo Hansman. Liberona tegutseb Romi Aros, kes sel hooajal väga palju mänguaega Big Panki eest veel saanud ei ole. Ja Pärnu poole peal sidemängijana tegutseb Kristjan Unt, kes nüüd ka serviteele pani Rohula peale. Rohulal on väga hästi käes. Hansman pikki piiri, aga kes küll, kes jätkab mänguga, noppis selle ära. Nurgaründajana nüüd siin Päid ei suutnud palju üle mängu või üle võrgu suunata, aga nurgaründajateks on siis Õuekallas ja Tammiksaar. Diagonaalründajaks on Siim Olavi Rantanen, kes on võib-olla tuntud Rannavalla fännidele, mängib siis juba mitmendat suve päris hoogsalt rannavõrkpalli karikasarju ja Eesti meistrivõistlusi. Nüüd siin Aros näitab väga korraliku servi vastuvõttu ja ükski mees Pärnu poole pealt ei läinud seda palli enam mängu tooma. Teppan tundub siin hetkel väljaku kõrval olevat veidi rahul olematu, aga ei ole tema pannud veel pressi selga, nii et võib-olla peatreener Jasmin saadab Teppani ühel hetkel mängu tagasi. Nüüd Vahula paneb väga korraliku servi Õuekalda peale. Jääb mees hätta ja tõste keskküla poolt läheb otse üle võrgu ja ei suutud seal Rantanen enam palli mängu jätta. Aga tundub, et Pärnu poole peal teine temporündaja on kolmandas keimis Kristo Joosep Peterson. Ja seis on 2-2, kui Vahula jätkab servilist. Sel korral läheb serv võrku. Ja Ivori Uuekallas saab Pärnu poole pealt pallingu Tartu poole peale saata. Korralik serv, Arose vastuvõtt jääb 3-4 meetri peale. Kristjan Unt jääb nüüd blokki kinni. Oli küll Päid seal seda isegi julgestamas, aga see julgestus palli endas võrku ja Unt ei suutnud ise piisavalt kiiresti kahepealt rünnates reageerida. Ja 4-2 on kolmandas keimis Pärnu saanud kahepunktise edu. Ja Uuekallas saab jätkata servenist.
taas Arose peale, Arose vastu, et taas veidi kaugel, Hunt uuesti kahe pealt, nüüd tõste ei klappinud ja läks sellise lihtsama löögi peale. Tammiksaar, ploki käed on vahel ja Vahula läks küll sellele pallile sinna pingi ette järgi, aga käsi alla ei saanud ja 5-2 on juba seis. Aga pigem on ikkagi mõlema meeskonna näoilmed hetkel juba pingevabad, sest et Tartu on edasi pääsu kindlustanud. Uue Kallase serv läheb võrku ja hetkel ikkagi saavad mänguaega need mehed, kes tähtsates hetkedes tavaliselt väga palju ei mängi. Pärnu poole peal tõsi on ikkagi põhimehi isegi siin õige mituga hetkel platsil. Aga juhu siis ikkagi katsetatakse nendega, kes praegu siin on. Mundi serve ei ole Tammiksaarele suurim probleem ja nüüd Kristi Rõun usaldab tõste Vanamõisele, kes sellega blokist auti lööb. Ja Vanamõise saab isega servima minna. On tegemist ikkagi väga pika mängumehega, kellel seda hüppelt jõuservi võiks olla lausa lust lüüa, sest et ikkagi väga teravalt ülevalt alla saab seda teha, aga antud hetkel maandus see serv võrgus, nii et ohtu see kodumeeskonnale Bigbankile ei kujutanud. Ja 4-6 on seis, kui teiselt poolt läheb samamoodi temporündaja servima siin päid. Väga hea serv, õuekalda jalad olid täitsa õhus, kui ta seda vastuvõttu sooritas. Ja nüüd Tammiksaar lööb väga kaunilt diagonaali 4 ja 5 tsooni vahele piiri peale selle punktiks. Päitsin kehitab õlgu ja rehmab käega. Ja nüüd siis Randaneni kord pall mängu panna. Aga eksib servil ka Randanen. Nii et 5-7 on seis ja Ergo Hansman. Hansman on siin Bigbanki meeskonnas tegutseja olnud ka paar hooaega tagasi. Aga nüüd siis on mees tagasi eelmisel hooajal ja ka nüüd üleeelmisel, kui ma ei eksi Viljandi võrkpalliklubi eest esiliigas Hansman tegutses. Aga Tammiksaar taas blokist auti ja 8-5 seisul läheme Pärnu võrkpalliklubi eduseisul reklaamipausile. Kronimet, toetame võrkpalli ja anname metallile uue elu. Tartu Mill. Eesti veski aastast 1885. Palli aitab üle võrgu tõsta Rademar. Meeste ja noorte võrkpallikoondiste peasponsor Graanul Invest. Mängijatelt mängijatele. Kronimet. Toetame võrkpalli ja anname metallile uue elu. Ja reklaamipaus on läbi. Ja nüüd üks selline huvitav liigutus, mida ennist jäin tähele panemata. Bigbanki poole pealt tegutseb hetkel siis teise tempo ründajana siin päidi kõrval Tamur Viidalep, kes siis ikkagi põhiliselt on nurgaründajana tegutsenud. Nüüd ei klapi hästi tõste Rohulale. Vahula tõste läks täiesti võrgu peale, läks küll Rohula seda mängu jätma, aga ikkagi alt läbi mees maandus selgelt. Nii et punkt Pärnule 9-5. Sellist eduseisu esimese kahe keemi jooksul Pärnu poolele just nimelt me isegi näinud ei ole, nii et Pärnule esmakordne, aga Tammiksaar saab jätkata servimist ja paneb Vahula, mitte Vahula ja ei pane isegi käes, väga hästi toob Arose servi ära, mis Rohula kätte pealt kaugele lendas, aga nüüd kaitses ei saanud Hunt blokirikoshetist tulnud palli kätte ja 10-5. Sedasi võib sinna päev veel õige pikaks venida. Ja Tammiksaar jätkab servimist. Hundil väga hästi serv käes. Jaa, Viidalepale jäi nüüd tõsta selgelt, selgelt madalaks. Oli sunnitud ta seal peaaegu rinna juures seda hanitama, aga punkti tõi Viidalep ära, nii et võib öelda, et edukas lahendus igal juhul.
ja Robin Rohula saab servida. Siis küllal on Rohula serv hästi käes. Isto Joosep Peterson toob keskelt punkti juurde, oli küll Arosel käed all, aga sealt väga kaugel autis ja lendas natuke hoiab nüüd peast Aros ise ka kinni ju, siis ei ole väga rahulema sooritusega, aga 11-6 on Pärnu nüüd kolmandas keemis peal ja Isto Joosep Peterson on pallimas. Arose peale see palling läheb. Läheb, et tuleb Hergo Hansman, kes jääb ikka väga selgelt Vanamõisa blokki kinni. Ja Peterson saab jätkata servimist. Eelmisel hooajal oli Peterson, kus juures Pärnu ikkagi üks põhimeestest hooaja lõpuks. Väga korralik serve Rohula vastu võtjab keset väljaku tunt nelja pealt. Ja lööb unt ära. Ja 7-12 on seis, kui Viidalep servima läheb. Uuekalda vastu võtjad taas pigem võrgust kaugele, aga lööb Vahula kätest ise uuekallas nelja pealt ka auti, nii et punktiga ikkagi see kehv vastuvõtt lõpuks päädib. Ja Krista Ruun käis mängus ka esimeste keimide jooksul servi vahetusena. Nüüd Rohula jääb vastuvõtuga hätta, korralik planeeriv serv õunal on. Aga mängivad kaitses hästi Pärnu mehed. Nüüd Randanelil on päris raske pall. Hergo Hansman tegutseb kaitses vahepeal hästi unt. Nüüd saab Arose tõstet lüüa ja blokist antenni näitab peakohtunik Rummi. Ja see tähendab, et Bigbank sai siit punkti juurde ja vahe on nüüd 5 Pärnu meeskonna kasuks. Ja Vahula, kes sai siis teha mitu servi järjest, saab nüüd uuesti minna servima. Küll on hästi käes ja laseb õun vahesse Vanamõisele. Nüüd on palju võrgu peal, aga väga hästi unt leidis seal bloki ja antenni vahelt tühja nurga üles ja hanitas sinna 3 meetri peale. Ja kui rääkida veel siin Vahulates, siis Andris Vahula ei ole sugugi ainus Vahula, kes tänavusel hooajal Tartus mängib. Nimelt on ka sugulane Häli Vahula, Eesti koondise üks sidemängijatest tegutsemas Tartu Ülikool Bigbanki naiskonnas. Aga jätkame siin nüüd meeste mänguga. Ivori Uuekallas jäi kahepealt rünnates ühese bloki vastu ja Kristjan Unt küll sai sinna käed vahele, aga mitte piisavalt korralikult, et see ka punktiga lõpeks, nii et Ivori Uuekallas ikkagi sealt bloki kaudu punkti ära tõi. Ja Uuekallas saab ise ka pallida nüüd. Mindi vastuvõtt on 3 meetri peal, Hergo Hansmanil lähe nüüd tundus, et pisut kaugele ja kõrgeks see tõste jäi võrreldes sellega, mida Hansman ootas, aga pikalt diagonaali löödud löök maandus otsa väljakule ja sealt punkt Tartule juurde. Ja tegelikult väga tore on näha, et ka nüüd siin kolmandas keimis ikkagi publik elab päris aktiivselt mõlemale meeskonnale kaasa. Ja Kristjan Unt servimas, aga läheb undi serv pikaks. Seisul 15-10, märkamatult on Pärnu jõudnud ka teise tehnilise timeouti lävele. Vaatame, kas Vanamõisel õnnestub see ühe punktiga ära võtta. Siiski mitte, Vanamõise serv läheb põrku, nagu me oleme täna juba Vanamõisa etteastus korduvalt näinud. Ja 11-15 on seis ja nüüd siis on siin päid minemas servima. On päid tegelikult väga sellise omapärase, aga efektiivse serviga, nagu ta just praegu tõestas. Planeeriv serv ühepealt viietsooni Tammiksaarele lõppes ässaga. Ja ikkagi päidi serv on see, mida Rikberg on kasutanud ka varem servi vahetusena. Päid uuesti, aga nüüd läheb see selgelt pikaks ja 16-12 eduseisus käime taas tehnilisel timeoutil ja jätkame õige pea. Kronimet. Toetame võrkpalli ja anname metallile uue elu.
Tartu Mill , Eesti veski aastast 1885 . palli aitab üle võrgu tõsta Rademar . meeste ja noorte võrkpallikoondiste peasponsor Graanul Invest . Unibet , mängijatelt mängijatele . Kronimett , toetame võrkpalli ja anname metallile uue elu . Tehniline time out on möödunud ja saame kolmanda game'iga tänases Big Bang Tartu ja Pärnu võrkpalliklubi vahelises mängus jätkuda. Kaks game'i on siis mängitud, Big Bang Tartu mõlemad võitis ja kindlustas sellega edasipääsu Aadu Lukase karika finaali. Siim Randaneni servinoppis siin kolmandas keimis nii unt hästi ära ja Tamur viidaleb, kui siin eelmise punkti tõi viidaleb haniga, siis nüüd läks ikkagi selgelt tugeva löögi peale ja see toitis nii, et 13-16 vaatame, kas Big Bang suudab siin kolmandas keimis Pärnu veel kinni püüda. Ergo Hansman on igatahes läinud pallima. Uuekaldal serv hästi käes, tuleb kuue pealt uuekalla sisega lööma ja Undi ja Hansmani vahele selle palli maha lõpuks lööb. Ja 17-13 on seis. Kui nüüd Tammiksaar on jõudnud eesliinist tahaliini ja servima. Rohulal on vastuvõtt olemas, ühepealt tuleb Hansman nüüd tabas veidi kehvasti pakku, kui võib nii öelda, siin on kaks joont, mis siis võivad vahepeal mängijaid eksitada kolme meetri joone pähe ja seda kaugemat joont Hansman tabas, aga lõpuks ikkagi õuekalda Hani siit punkti ära tõi ja Pärnu on saanud taas vahet suurendada ja siis on 18-13 pärnakate kasuks. Tammiksaar saab jätkata servimist. Tarose vastuvõtt jääb ikka päris kaugele ja Rohulale tuleb nelja peale kõrge tõste. Mängib keskülasele kaitses üles ja läheb sealt kaugemale. Nüüd õuekallas on suunatud sõrmedega või sunnitud sõrmedega selle üle mängima ja taas viidaleb keskelt. No ikkagi väga-väga universaalne mängija. Tamur viidaleb siin Tartus on. Ja 14-18 ning Robin Rohula on siis jõudnud oma järjega servimiseni. Napit auti see läheb, aga kas napp või mitte, see võrkpallis ei loe. Aut on aut ja punkt on Pärnu oma. Ja 19-14 nüüd hiilib Pärnu game'i või tule lähemale. Ja Peterson on taas siis servimas. Arosel sel korral ideaalselt vastuvõtt olemas kiire tõste Undile. Jääb Unt sinna blokki kinni, aga saab ka oma teise võimaluse. Taas blokk ees, aga palli endiselt Big Panki käes. Ja nüüd Unt lööb piki piiri selle ära ja ikkagi näitab noga emotsiooni siin publikule. Näha on, et ikkagi Unt on siin pari hooajaga Big Panki meeskonna juures päris kõvasti mängutarkust juurde saanud, sest et siin eelmisel hooajal võibolla Unt ei oleks nii kannatlikult oma võimalust ära oodanud ja oleks äkki silmad kinni kohe esimese blokki löönda, aga näha on, et ikkagi Hundist on saanud sõltumata noorest heast päris tark mängumees. Ja nüüd lööb Randanen ühe blokki vastu selle palli võrkuni, et 16-19 ja kolm punkti on veel Big Pankille minna, et Pärnu kolmandas keimis kinni püüda. Ja Tamur Viidalep on võibolla, et ikkagi üks parimaid mehi praegu platsil, kes võiks seda vahet ka juba servijoone taga vahendada. Õuekalda serv jääb väga kaugele, teeb nüüd vanamõise tõste tööd, aga see ebaõnnestub totaalselt. Lihtne pall Tartu poole peal Unt ja Unt blokist peaaegu välja. Ütleme nii, et välja oli see minemas, aga Unt jäi ise sinna tee peale ette, nii et punkt ikkagi on Pärnule. Ja kui Krista Rõun on näinud Pärnu poole pealt servima, siis on väga huvitav näha ka seda, millise koha peal seisavad vastuvõtlust Tartu mehed.
hundi peale see lõpuks läks ja siin päid keskelt tundub, et Rantaneni ja Vanamõisa bloki vahelt selle punkti ära tõi, aga igatahes juhul hund, kes oli siis nelja peal vastuvõtul, oli seal nelja meetri peal ja kuue peal olnud Rohula oli siis pisut kaugemal ja ühe peal olnud Aros oli siis täiesti kuskil 7-8 meetri peal. Aga nüüd Vahula serv õuekaldale ei olnud kõige suurem peavalu Aros. See ei saab hästi kaitses, aga pall läheb otsa üle võrgu. Uus võimalus Pärnul õuekallas ja õuekallas täpselt Vahula ja Hansmani vahele. Ehk siis kahe ja ühe tsooni diagonaali selle rünnaku punktiks lööb. Ja 21-17 on vahepeal seis ja õuekallas läinud servima. Annab peakohtunika uue pallingu, sest et pallituruku kätte vahet pidi siis pall minema sinna õuekaldale ohtlikult lähedale. Õuekallas ise muidugi tundub, et palli ei näinud, aga uus pall, õuekaldal uus võimalus. Vaatame, kas see intsident segab ka õuekallast. Väga korralik ja terav serv sealt tuleb. Pikk tõste nelja peale, Hansmann jääb blokki kinni, aga mängivad mehed edasi uus võimalus Hansmanil. Ja blokist auti Hergo Hansmann, sisuliselt koha pealt oli ta sunnitud üles hüppama, aga ikkagi väga ilus lahendus siin Tartu mehed pingil. On juba püsti tõusnud ja kaasa elamas igal juhul. Ja 18-21, kolmest punktist lähemale ei ole Tartu mehed siin kolmandas keimis alates algusest väga jõudnud. Pärnu kasvates kohe juba algusest peale vahe sisse, unt servimas. Tammiksaare vastu võtta 3 meetri peal, saab ta ise ka rünnata. Blokk on vahel, Rohul annab nelja pealt kätte ja kuue pealt tuleb Kristjan Unt. Ja Kristjan Unt kuue pealt keerab viie ja kuue vahele. Ja seal ikkagi oli keskülla ja õuekallas, kes võiks olla kaitses päris korralik kombo, aga leidis Unt selle tühja koha üles ja nüüd ikkagi on fännidel veel üks käik juurde panna, nagu siit kõrvadesse kostub. Ja Kristjan Unt saab nüüd ise ka servida. Ja siit veel korralik serv Undit otsa ka, kes et väljakult jääb keskülla vastuvõtt. Ja nüüd milline kaitsemäng, kes läheb seda lööma. Aros annab sõrmedega lihtsalt palli üle. Uus võimalus Vanamõisa ja nüüd päid lendas oma blokiga ikka väga sinna nelja tsooni poole ära ja Vanamõisa ei saanud isegi korralikult pallile pihta, vaid seal sõrmeotstega viie tsooni selle palli lükkas, aga pall lõpuks maha jäi ja 22-19 on Pärnu edu kolmandas keimis. Vanamõisa servimas. Rohula jääb vastuvõttu pisut hätta, aga saab seda nüüd rünnakul parandada. Tõsi, trossi jäi vahele ja see ikkagi lennutus selle palli väljaku piiridest välja. 23-19, kaks punkti lahutab Pärnut täna esimesest keemivõidust. Ja Vanamõisa saab jätkata servimisega. Rohulas veel korral lapib pead eelmisest vastuvõtust. Blokkist tuleb Bigbanki poolele pall tagasi. Hansmann ja lihtsalt hanitab pikalt viie peale, näitab näpuga meelekohta, et alati ei ole vaja jõudu rakendada, vaid piisub ka tarkusest. Ja nüüd pisut jäi väljakule unistama Rumi Aros, aga tema asemel lõpuks Viidalep ikkagi platsile jooksis ja vaatame, kas nüüd Vahula usaldab taas Viidalepa keskel rohkem. Samal ajal siin päit ei pane veel ässe, väga hästi toob keskülla tagant palli ära. Viidalep annab ise palli kätte, väga võrgu peale see läheb, aga lööb Viidalep keskelt ära. Muidugi tuleb kiita ka Vahulat, kes ei ole kõige pikem sidemängija siin meie liigades, aga väga hästi oskuslikult seal võrgu peal tegutses ja korralikult tõste Viidalepale ette andis. Ja 21-23 kisub sinna keimi lõpp väga põnevaks. Ja siin päidib taas korralik serv, ei saa taas Pärnu rünnakule, sest Randaneni tõste juba õnnestub Viidalep uuesti. Ja Viidalep blokist välja ja 22-23 on seis kolmandas keimis. No Bigbanki vahetusmängijad hetkel on nagu siin kolmas tribüün publikul peale igat punktivõitu on mehed püsti ja ikkagi täielikult elavad oma meeskonnale kaasa. Ja siin päid nüüd on õige pikaks jäänud servijoone taha. Nüüd tundub, et võibolla oleks ikkagi auti läinud, aga võtavad Pärnu mehed selle vastu ja annab Kristo Roon Kristo Joosep Petersonile tõste ette ja Peterson sealt ikkagi näitab, et käsi on terav.
24-22. Esimene game pall on kasutada Pärnul ja Rantanen on see, kes läheb seda mängu panema. Aruse vastuvõtte on ideaalne. Rohula nelja peal ja Rohula lööb ära selle. 23-24. Tartu teine diagonaal, Hansman on gamepalli mängu panemas. Suuri riske ei võtnud, Tammiksaar ja Tammiksaar lõpetab selle game'i. 25-23 on lõppenud kolmas game Pärnu game'i võiduga täna ja peale kiiret reklaamipausi saame mänguga siin jätkata. Kronimet, toetame võrkpalli ja anname metallile uue elu. Mängiti võrkpalli 100 aastat tagasi. Me teeme seda täna ja ka tulevikus. Pole kahtlustki. Tule meie sekka ja aita suurt juubelit tähistada vääriliselt, et igal meie kodumängul oleks tribüün rahvast pungil. Saalis on emotsiooni, pinget, rõõmu ja uusi tundus. Mängupiletid, toetuspaketid ja hooajakaardid leiad piletitaskust. Aitäh, et toetad ja kaasa ära. Võitle, Pärnu, võitle! Võrkpalli toetab Bigbank. Kõige vahvam spa ja saunakeskus Eestis. Jah, vees on võrratu. Veespa, Tartus, Riia 2. Kutsu Selver oma koosolekule konverentsile sünnipäevale ja pulma. Selveri köögi armastatud peolauatooted toob üle Eesti kohale e-Selver. Tartumilli pastad ja uued Itaalias valmistatud pastakastmed on kokku loodud. Meeste ja noorte võrkpallikoondiste peasponsor Graanul Invest. Kronimet. Toetame võrkpalli ja anname metallile uue elu. Aadu Lukase karikavõistluste poolfinaalseeria Bigbanki ja Pärnu vahel on siin Tartu Ülikooli spordihoones jätkumas neljanda keemiga, kui peale kaht esimest Bigbanki võidetud keemi alistas Pärnu kolmandus keemis Bigbanki. Tõsi, mõlemad mehed või mõlemad meeskonnad on hetkel tegutsemas pigem oma teiste koosseisudega. Küll aga oli siin andmist kolmandas keimis täie raha eest ja nüüd on taas pall mängus ka neljandas keimis. Esimene punkt kuulub Bigbankile, kui Kristjan Unt lööb Pärnu blokist palli välja ja neljas keim lõppes siis siin tulemusega 25-23 Pärnu kasuks, mis siis, et Bigbank oli tegelikult sisuliselt terve keim ikkagi väga-väga mitme punktiga taga rollis. Ja Andris Vahula Tartu poole pealt saab palli uuesti mängu panna. Õuekallas jääb hätta, õun oli täitsa pikali, et siin tõsta ja nüüd Õuekallas lööb selle palliga pikaks, nii et 2-0 on Bigbank asunud neljandud keimi juhtima. Ja Vahula saab jätkata servimisega.
ja juba järjest ohtlikumaks vahule servid lähevad, nüüd ei saanud õuekallas suisa isegi rünnakule ja siin päid keskelt Haniga toob punkti juurde, nii et vahule ikkagi näitab päris korraliku mängu jagamist. Ja siin päidi kõrval on siis juba teist keimi täna tegutsemas temporündajana Tamur Viidalep, ehk siis igapäevaselt rohkem nurgaründaja positsioonil tuttaval olev mängumees. Randaneni löök ei ole ka Tartu meestele suurem asi üllatus ja Haniga toob punkti, ei siiski ei too, näitab, et käsi on all. Punkt hoopiski Pärnule, aga natukene siin on Tartu mehed nõutud, et pall oli maas, aga kohtunik partii seda ei fikseerinud, tundus mullegi, et Pärnu meestel kätt palli oli olnud, aga lõpuks ikkagi Pärnu selle punkti endale noppis ja esimese punkti neljandas keimis pähe sai. Ja seda mängija õun on Pärnu poole pealt servimas. Rohulalt ideaalne vastuvõtt und kahe pealt. Ja hästi seisab kaitses kes külla. Uuesti Tartu võimalus, unt uuesti. Ja nüüd unt lööb ära ja on ikkagi unt siin teist keimi järjest väga head tegutsemist näidanud. Nii rünnakul kui tegelikult servijoone taga ja kaitses. Ja ei ole unt ohtlik mitte ainult eesliinis, vaid eelmises keimis näitas ka väga ilusat paibi rünnakut. Ja nüüd vaatame, millise servi unt teele paneb. Väga korralik otse üle võrgu ja Robin Rohula lahendab üle tuleva palli ikkagi väga võimselt. Ja siis, kui Tartu on neljandas keimis asunud 5-1 juhtima, siis kasutab Jasmin ära oma esimese mõtlemisaja selles keimis. Ja on siis ikkagi mõlema meeskonna põhimehed teist keemi järjest puhkust saanud. Tõsi, Pärnu kasutab hetkel ka Tammiksaart, kes mängis ka esimestes keimides. Samamoodi ka Õuekallas tuli Tammiksaare asemel mängu alguses sisse. Ja Kristo Joosep Petersongi tegelikult nüüd kindel varumees ei ole pigem olnud. Aga pool minutit mõtlemise aega on läbi ja saame neljanda keimiga jätkata ja Kristjan Unt on see mees, kes on paras jagu servimas. Nüüd läheb Undi serv ikkagi mitu meetrit pikaks. Ja Ivori Õuekallas saab minna enda servi panema. Aga läheb seegi serv pikaks, nii et on siin nüüd tulnud päris mitu servi viga järjest. Ja siin päid võib öelda, et eelmise keimi lõppu üks peaarhitekte oma servidega. Sel korral nüüd eksib, see tähendab, et kahe võistkonna peale juba vähemalt kolmas serv, mis on Audis maandunud. Vaatame, kas Jürgen Vanamõisa Pärnu poole pealt suudab nüüd midagi muuta ja ikkagi väljaku piirid üles leida. Ja leiab, aga suudavad päästa veel Tartu mehed. Ja nüüd Robin Rohula ülevalt sööduga toob punkti ära ja Tammiksaar ikkagi on selgelt vihastanud. Võib öelda, et ikkagi õnnega pooleks see tõste siit lõpuks välja tuli, aga Robin Rohula peale minek ei reetnud, et peaks mees minema nüüd üleval sõdu peale ja lõpuks kolme tsooni see pall maha kukkus. Ja Hergo Hansman on servimas. Korralik serv Õuekallalt hästi käes, Tammiksaar ja ikkagi väljakule maandub, kuigi Tartu mehed näitavad, et võis see ka Audis olla. Tõsi, Viidalep ikkagi tõstab pöidla üles ja näitab, et sisse see kukkus. Ja 4-7 või Pärnu on nüüd Bigbankiga natuke vahet vahendanud, kui Siim Rantanen on servimas. Natukene ebaõnnestus Rohula vastuvõtta, aga saab ta rünnakul seda lappida ja täpselt seda ta teeb. Ja 8-4 eduseis Bigbankile tähendab, et oleme peale kiiret reklaami pausi kohe siin tagasi. Kronimet. Toetame võrkpalli ja anname metallile uue elu.
Tartu Mill , Eesti veski aastast 1885. palli aitab üle võrgu tõsta Rademar. Meeste ja noorte võrkpallikoondiste peasponsor Graanul Invest. Unibet, mängijatelt mängijatele. Kronimet, toetame võrkpalli ja anname metallile uue elu. Kodused võrkpallitoetajad on ülevaadatud ja neljas game Tartu Ülikooli spordihoones Bigbank Tartu ja Pärnu võrkpalliklubi vahel saab jätkuda. Robin Rohula, üks kahest väljakul olevatest Bigbank Tartu nurgaründajatest, on servijoone taga ja on tegelikult väga head tegutsemist mees näidanud. Praegune serv tõsi maandus trossis ja see tähendab, et Pärnu sai selle servi veaga endale neljanda keimi viienda punkti. Bigbankil on hetkel kogutud selles keimis 8 punkti ja Toni Tammiksaar on siis Pärnu poole pealt minemas palli mängu panema. Aga eksib ja näitab siin Aros ikkagi ka head tunnetust. Oli mees valmis seda ka võtma, aga lasi see järel endas selle mööda. Ja see tähendab, et Bigbank jõudis 9 punktini, kui Tamur Viidalepp on läinud pallima. Aga selgelt tabab palli valesti ka Viidalepp. Kiire jooksusamm võtab ta väljakult eemale ja Aros saab tagasi minna tagaliini liberolt mängima. Ja Kristo Joosep Peterson on siis Pärnu poole pealt servimaks taas. Nüüd on päris mitu serviviga järjest olnud. Peterson saab serviga hästi hakkama. Vahula läheb ise kauget palli tõstma. Hunt nüüd näitab, et olid bloki käed ja vanamõise tõstab sõrme üles. Nii oligi. Ja kutsub vanamõise ise ka enda mehed peakohtunik Rummi juurest eemale, et täiesti õige otsus anda punkt Bigbankile, mis siis, et hundi löök ikkagi päris palju auti maandus. Ja 10-6 on seis neljandas keimis. Ja sinne mängija Vahula on pallimas. Tammiksaarel vastu võivad hästi käes ja nüüd siin päid võtab üksinda Jörgen Vanamõise kinni. Ja väga meeleolukalt elavad siin Bigbanki dressis marumehed hetkel kaasa. Aga tundub küll, et Bigbankil praegu seis on pigem hea, Vahula jätkab servimist. Pikalt see läks, Tammiksaare vastuvõtja jäi veidi kaugele. Tõste ei klappinud ka vanamõisele Hansmann. Ja nüüd peab vist palli üle suunama, just nimelt neli puudet sai täis. Aros annab ise esimese palli kätte, nüüd Vahula tõste läheb peale, aga võitlevad Bigbanki mehed lõpuni. Aga nüüd pisut oli kommunikatsiooni probleeme Arosel ja Vahulal. Aros tahtis ise seda teist palli tõsta, maru tema juurde see tuli. Lõpuks ikkagi Vahula otsustas seda mängijana ise seda tõsta, aga kuna Aros oli ta täpselt nii külje all, siis väikest tehnilist praagi Vahula tõstus oli ja punkt Pärnu on 7-11 ja õun on servimas. Arosel vastuvõtt olemas siin päid, aga hästi mängib kaitses Allar Kesküla. Nüüd õuekaldale läheb tõste peale, aga Tartu mehed mängivad selle kenasti üles. Hansmann nelja pealt ei ole kõige kodusem positsioon, aga Hansmann ja Hanid on täna toimiv kombo ja seda tõestust aga praegu, nii et Hani keset väljakut tõi punkti ära. Tartu teine nurgamees Hunt on siis paras jagu pallimas. Päris lihtne serv see oli, ei olnud mingi probleem, aga hästi siin mängib kaitses Aros, aga nüüd Rohula siin oli pisut kannatamatu ja kui sul on ikkagi Jörgen Vanamõisa blokis vastas, siis on vaja pisut muid lahendusi kui jõuga blokki lüüa. Aga tegelikult on Rohula täna väga hästi saanud Pärnu blokki vastu hakkama ja kasutanud ära ka nende väiksid praake. Nüüd õuekaldalt keriv tõste, hästi suudavad siin tegutseda Bigbanki mehed ja siin päid, kogenud siin päid pidi tegema kolmanda puutu üle võrgu. Ülevalt söödu kasuks mees otsustas, võrgu peale korraks see kukkus ja lõpuks oli Jörgen Vanamõisa kõhuli, aga palli kätte ei saanud, nii et 13-8 on Bigbanki edu neljandas keimis ja
Jasmin kasutab ära ka oma ainsa järele jäänud time-out'i. Ja nüüd siin Pärnu füsioterapeut Maruste on pisut tööd tegemas sidemängija õuna sõrmedega. Juba eelmise time-out'i ajal õun sinna sõrmede ümber teipi sai ja nüüd siin veidi veel juurde, nii et vaatame ka siin õun mõnda raskemat vigastust ei ole täna saanud. Kui ma nüüd õigesti tähele panin, siis õun hakkas sõrmedest kinni hoidma peale seda, kui ta pannkoogiga kaitses palli üles tõi. Aga igal juhul õun on hetkel mängimas ja suuri probleeme tema näost näha ei ole. Siin päid samal ajal saab edasi servida Randanen. Ja Unt toob kaitses selle üles, lendab küll üle võrgu just, aga nüüd Vanamõisa ja Õuna koostöö toimib. Ja 9.13 on Pärnul 4 punkti vahe Bigbankiga ja Vanamõisa paneb ässa, nüüd näitab ka piirikohtunik, et serv on väljas, aga Uku Rummi võtab vastu otsus, et see on sees ja siit kõrgelt ja videopildist saame ka kohe näha, et tundub, et ikkagi sees ja piiri peal see serv oli. 10.13 ja jätkame. Väga korralik serv taas. Vahula tõste jääb Hansmanile väga kaugele. Ja Hansman nüüd eksis ka selgelt, kes et võrkuda selle lõi. Ja näitab ka Rikberg, et ikkagi väga okei tegutsemine see ei ole, kui tõste jääb kaugele ja lihtsalt kes et võrku lüüa. Aga hetkel on veel eduseis Bigbankil ja Vanamõis on jätkamas servimasega. Aloseb nüüd vastuvõtt vahelseks väga hästi käes. Kida läb jääb nüüd Petersoni blokki kinni hästi. Ei toiminud see koostöö Vahulaga ja Petersoni käed olid seal ikkagi nagu katus Viidaleppa Hanil ees. Ja 12.13 päris suurest eduseisust on alles jäänud üks punkt ja Vanamõisa servid on hetkel ikkagi selgelt Pärnut toitud. Tundi vastuvõtt on ka olemas Hansman ja lööb Hansman ikkagi piiri peale ära. Nüüd Vanamõisa jälle laiutab käsi, et kas kohtunikud teevad liiga, aga pigem ütleks, et ei tee ja see pall piiri peale maandus. Jah, ikkagi päris kindlalt sees see oli. Nii et 14.12 ja ilmselt punkti autor Hansman saab ise ka servida. Päris pikaks see läheb, aga game on alles seal maal, et neid vigu veel pisut saab lubada. Vaatame, millega vastab Pärnu diagonaalründaja Rantanen. Korraga serva, kundil on vastuvõtt olemas. Hansman nüüd rippub õhus, et see ära lüüa. Aga Randaneni kaitsepall läheb otsa üle. Taas on sunnitud Viidale panitama. Ja nüüd Unt pisut magas maha selle hetke, kui oleks võinud üles hüppata ja kaitses ehk mängida seda. Aga selles mõttes korralik tegutsemine Tammiksaarelt, et keskülla tõste jäigi kuskil sinna 2,5 meetri peale neljat sooni. Ja läkski Tammiksaar otsima sealt blokki latva, aga Randanen jätkab servimist. Nüüd Hundi vastuvõtt jääb kaugele, aga korralik tõste läks Rohulale. Nüüd Rohula läks ikkagi jälle üritama otsida seda diagonaalsuunda, aga Tross jäi ette. Ja selles keimis on saanud Pärnu peale ja 15.14 on seis Pärnu kasuks. Randanen jätkab servimist, aga sel korral eksib. Vaatame, kes Robin Rohula, kes nüüd eelmise pallipuutega tegi vea, suudab servijooned, aga oma vead heastada. Korralik hüppet serv Rohulal on. Õuekaldale see serv suur probleem ei olnud ja Randanen lööb ära ilusti 5 ja 6 tsooni vahele. Ja see tähendab, et 16.15 on Pärnu jõudnud eduseisus teisele tehnilisele time-outile ja oleme kohe tagasi. Kronimet. Toetame võrkpalli ja anname metallile uue elu.
Tartu Mill , Eesti veski aastast 1885. palli aitab üle võrgu tõsta Rademar. Meeste ja noorte võrkpallikoondiste peasponsor Graanul Invest. Unibet. Mängijatelt mängijatele. Kronimet. Toetame võrkpalli ja anname metallile uue elu. Ja reklaamid on nähtud. Mehed on valmis tagasi väljakule minema. Neljas game on Bigbank Tartu ja Pärnu vahel siin Tartu Ülikooli spordihoones jätkumas. Ja kui esimesed kaks game'i võitis Bigbank, siis kolmas game kuulus Pärnule ja siin neljandaski on nüüd Pärn tulnud päris suurest kaotusseisust välja ja suutnud seisuks 16-15 ise juhtima asuda. Ja Toni Tammiksaar on see mees, kes hetkel servimas on. Ja eksib, no jällegi selline veidi kahtlane pall, oleks võinud ka väga täpselt kukkuda sisse, aga ikkagi võiks öelda, et Tartu meeskonna on hetkel vedas ja autise serv läks nii, et 16-16 ja hetkel siis temporündajana tegutsev Viidalepp on servimas, kes küll väga hästi ei olnud valmis, et see serv nii rinda maandub. Nüüd siin Hansmann jällegi ikkagi kaitses magas selle õige mängimise koha maha, ikkagi väga tema lähedale see blokist pall kukkus. Aga punkt Pärnule ja 17-16 on nüüd Pärnu taas punktiga peal ja Peterson on päris ohtliku serviga mees. Vaatame, kas suudab nüüd ka natuke peavalu Tartule valmistada. Kohulan on serv väga hästi käes. Läheb undile, et tõsta peale, aga hästi Rohula julgestab. Arvastab tõste tööd ja nüüd väga hästi tegutseb kaitses Tammiksaar, aga põrkavad kokku Vanamõisa ja Peterson. Ja see päädis ikkagi võib öelda koleda tõstega, mille Uku Rumi ka ära fikseeris. Natuke muie on Rumil endal ka näos, aga selle tehnilise praagi tagajärjel on meil taas viik majas ja sidemängija Vahul on servimas. Uuekalda vastuvõtt on korralik, Rantani nii palju püsib mängus, päitab tõstetööd ja nüüd siin ikkagi väga suurt käkkimist on Tartu poole peal. Ei tea, milleks Hunt ja Päid mõlemad valmis olid, aga Päidi tõste igal juhul oli väga-väga kiire. Ja kui seis on 18-17 nüüd jälle Pärnu kasuks, siis sidemängi Õun, kes on küll täna tegelikult väga korraliku servipand, saab jätkata. Rohula vastu võtta on pisut võrgu peal. Nüüd siin ei olnud Unt üldse valmis ründama. Väga lihtne võimalus nüüd Pärnu poole pealt. Ja Uue Kallas lööb teravalt pikki piiri sinna 5 meetri peale palli maha. Ja on taas nüüd Bigbank natuke peata olekus. Oli game algus ikkagi väga lubav ja läksid mehed päris suurelt juhtime ja nüüd on fakt see, et Pärnul on 19 punkti ja neil 2 punkti vähem. Vahula teine serv on natukene paremini käes kui eelmine ja siis Vahula usaldab kohe Päidi, kes lööb pikalt 5 peale selle palli punktiks ja nüüd on vahe 1. Ja Kristjan Unt on mees, kes on Bigbanki poole peal servijoone taga. Uuekaldud korralik vastuvõtt saab mees ise ka rünnata. Ja on see piisavalt tugev ja tugevalt Vahula pihta löödud, et ei suutnud Tartu sidemängi enam kaitses seda palli surmata ja tribüünile see Vahula kõhust või rinnast lendas. Ja nüüd eelmise punkti autor Uuekallas saab ise ka pallingu teele panna Tartu poole peale. Ja paneb undi peale Ässa Õue Kallas. Ja kas terendab meil siin tänasel kargel talvisel õhtul ka 5. game Tartu Ülikooli spordihoones, sest et nüüd on käes juba ikkagi väga olulised punktid ja Pärnu on suutnud 3 punktise edu sisse mängida. Õue Kallas uuesti servil. Nüüd lühiti keril serv ja oli Aros küll seal kõhuli, aga ei saanud käsi pallile alla, nii et teine Ässa Õue Kalda poolt järjest. Ja 22-18, no nüüd kisub juba Tartu meestel pisut kangeks see olukord.
uue kalas uuesti servil ja nüüd läheb nii vinnobin välja. Läks küll otsime siia neljatsooni piiriserva, aga täpselt teisele poole piiri see pall kukkus ja Rohula tegi õige otsuse, et seda võtma ei läinud. Ja 19.22, kas siin Päid suudab nüüd oma servidega Tartu mehed Pärnule järele aidata. Ja tugev algus selleks on tehtud, paneb Päid keskülla peale ässa. Ja Päid nüüd uuesti servimas. Sel korral läheb Tammiksaare peale. Ja nüüd hästi võitlevad kaitses Tartu mehed. Kas annab õuekaldale õundõste? Ei, Rantanen kahe pealt. Ja endiselt on pall mängus. Nüüd keskülla tõstab. Õun mängis esimese puute. Ja oli küll Päid hästi kaitses all, aga Tartu blokk oli võrgus, mis tähendab, et Pärnu saab siit neljanda geimi 23. punkti. Mõisa saab taas servima minna. Mugil on vastuvõtt enam vähem olemas ja Tamur viidaleb, tuleb ja lööb keskelt selle punkti ära. No ei teagi nüüd, kas Pärnu tempomeestan on lihtsalt nii raske blokkeerida teda, sest et ikkagi on näha, et viidaleb nüüd kõige kodusemalt sellel positsioonil ennast ei tunne ja selline peale minek ja rünnaku suunad on vähe ebastandardsemad. Aga 23-21 ja nüüd jõuab Pärnu ka esimese game pallini selles vaatuses, kui õuekallas keerab seal teravalt diagonaali oma rünnaku ja maha see sinna jääb. 24-21 ja Siim Rantanen saab minna seda game palli teele panema. Nii, Viidaleb taas läbi trossi ja siin Kristo Joosep Peterson suutis peaaegu nässu keerata selle, aga Viidaleb jääb blokki kinni, tõsi blokkist autis ja lendab, nii et esimese gameballi ja päästavad Tartu mehed ära. Vaatame, kas selle game lõpp on sama põnev nagu eelmine. 23-25 lõppes eelmine game, Rohula servimas. Korralik serv õuekaldal hästi käes. Kristo Joosep Peterson lõpetab selle game'i oma temporünnakuga ja 25-22 on neljas game lõppenud, mis tähendab, et näeme siin täna Tartus otsustavad viiendat game'i õige pea. Kroonimäng. Toetame võrkpalli ja anname metallile uue elu. Pärnus mängiti võrkpalli 100 aastat tagasi. Me teeme seda täna ja ka tulevikus. Pole kahtlustki. Tule meie sekka ja aita suurt juubelit tähistada vääriliselt, et igal meie kodumängul oleks tribüün rahvast pungil. Saalis on emotsiooni, pinget, rõõmu ja uusi tundus. Mängupiletid, toetuspaketid ja hooajakaardid leiad piletitaskust. Aitäh, et toetad ja kaasa. Võitle, Pärnu, võitle! Võrkpalli toetab Bigbank. Kõige vahvam spa ja saunakeskus Eestis. Ja vees on võrratu. Veespa Tartus Riia 2. Kutsu Selver oma koosolekule konverentsile sünnipäevale ja pulma. Selveri köögi armastatud peolauatooted toob üle Eesti kohale e-Selver.
Tomilli pastad ja uued Itaalias valmistatud pastakastmed on kokku loodud. Meeste ja noorte võrkpallikoondiste peasponsor Graanul Invest. Kronimet. Toetame võrkpalli ja anname metallile uue elu. Aadu Luukase karika poolfinaali raames toimuv mäng Bigbank Tartu ja Pärnu võrkpalliklubi vahel on jõudnud otsustava viienda vaatuseni siin Tartu Ülikooli spordihoones. Esimese kahe võidetud keimi järel on Bigbank lasknud Pärnul võita järgmised kaks keimi ja see tähendab, et seis on viigis ja nüüd näeme otsustavad viiendat keimi. Andris Vahula esimene serv on korralik. Pärnu sidemängija Undi tõste oli sunnitud alt tegema ja nüüd siin, või õuna, vabandust, Winston teisel pool Tartu poole peal nurgaründajaga nüüd siin. Esimene punkt kuulub ikkagi Pärnule, Romi Aros ei jõudnud enam seda palli väljakust väljast poolt mängu tagasi tooma. Ja on siis hetkel meeskonnad pigem enda vahetusmängijatega tegutsemas, sest et Bigbanki finaali pääs oli selge peale kahte esimest keimi. Küll aga ei tähenda, et siin midagi juba tehtud oleks, sest et hetkel väljakul olevad mehed annavad endast kõik, et siit täna ikkagi võiduga koju sõita. Ja peale Vanamõisa servi viga on seis viiendas keimis 1-1 ja Kristjan Unt, Bigbanki nurgaründaja, on servi joone taga. Ja Hunt paneb siit õuekalda peale ässa. Ja vaatame, kas Hunt suudab teise servi samasuguse ohtliku teele panna. Läks sellise planeeriva või poolplaneeriva servi peale ja piiridesse see ikkagi ei kukkunud, nii et taas on 2-2 seis ja Pärnu diagonaalründaja Siim Rantanen on pallingut Tartu poole peale teele saatmas. Arose peale see läks, Vahul on sunnitud alt tõstma ja Robin Rohula blokis tauti väga osavalt. Tõsi oli tal vastas seal korraliku blokiga Peterson ja natuke lühem mängija Krister Õun. Aga sellegi poolest väga oskuslik lahendus Rohula poolt. Ja siin Päid on servimas. Hea terav serv läks, aga kes külla nopib selle ära. Nüüd eksib rünnakul Tõni Tammiksaar. Küsis küll rummilt igaks juhuks ka sõrmi ja blokki puudet. Aga peakohtunik seda enda silme on ei fikseerinud ja 4-2 on Bigbank viiendas keimis peale saanud. Tammiksaare peale läheb Päidi teine serv nüüd. Tegutseb Viidaleb hästi blokis. Tammiksaar ja surub seal Hergo Hansmani ära, aga siin kolmanda puutega suurt ohtu Pärnule Bigbank ei kujutanud. Sellegi poolest pall uuesti Tartu poole peal. Hansman ja hanitab ja Toni Tammiksaar ühe käega lükkab blokis selle See tähendab, et Pärnu on viiendas keimis jõudnud kolme punktini. Tammiksaar läheb kindlasti korraliku servi panema. Seda see on, Unt võtab selle ära vastu, et jääb 4 meetri peale. Tõste jääb samuti Rohulale pigem kaugele, aga Viidaleb julgestab selle hani tagasi. Nüüd Rohula uuesti ja Rohula taas blokis tauti. Ja on tegelikult Rohula väga kindlalt tegutsenud just nende tõstetega, mis jäävad võrgule pigem lähemale. Ja mida võib-olla mõnel mängumehel on väheke keerulisem lüüa, kui seal korralik blokk vastas on, aga Rohula leiab hästi need nurgad üles, kus blokki kättest endab see pall kaugel auti. Aga 5-3 on seis ja Hergo Hansmani selline pisut koomilise väljanägemisega serv ikkagi lõpuks väljakule maadus. Nüüd Hansman mängib ise ka kaitset ja saab ka rünnata, aga hakkas mees juba ise alla langema, kui lõpuks see pall tema käe alla jõudis ja sealt ikkagi väga pikalt lenduse löök läks.
lülitab Pärnu punktiga Bigbankist maas ja temporündaja Peterson on servimas. Aga keset võrku see Petersoni serv maandub ja aitab Bigbanki kahe punktiga peale. Petersoni vasak käsi on ka ikkagi päris korralikult teivitud nii sõrmedest kui randmest. Aga vasaku käega mees servi ei löö nii, et seda mingiks vabanduseks hetkel pidada ei saa. Ja 6-4 on seis ja Rohul on servimas. Keskile vastuvõt jääb täiesti sinna nelja tsooni. Ja ei too Rohule sealt enam seda palli ära. Aros ühe käega pallile alla jäi ja siin Rohule proovis veidi jalgpalli käär lööki jalaga, et see tagasi tuua, aga pallile hästi pihta ei saanudki lõpuks nii, et 5-6 on seis Pärnu poolt vaadatuna ja seda mängija Uun on servimas. Rohulud korralik vastuvõtt. Kunt küsib endale kiire tõste ja niimoodi üle vasaku õla selle lõpuks ikkagi kuue tsooni 5 meetri peale maha lõi. Nüüd Vidalep paneb korraliku servi teele, Hunt peab keset väljakut jooksma, et see ära tuua, aga Õuekallas leiab korralikult terava diagonaali üles ja Vahula oli küll kaitses täiesti valmis, aga täpselt Vahulast veel paremat kätte, ehk siis võrgule lähemale see või pall maha kukkus. Ja niimoodi vaikselt punkt punktis me siin viiendas keimis oleme liikunud. Ja nurga ründaja Õuekallas siis paneb servi ässa Arose peale. Ja väga korralik serv läks täpselt ühe tsooni ja mitte ka väga kaugele, nii et Aros pidi ikkagi korralikult hüppama, et üldse käed alla saada, aga üles sealt enam ei tulnud. Võtame, kas Õuekallas läheb uuesti Arost otsima. Kogu see vastuvõttu liin hetkel Bigbankil koosneb ikkagi eeskätt noortest meestest. Serv läks uuesti Arose peale, Aros on taas veidi hädas, nüüd jääb tõsta sinna 5 meetri peale. Hunt ei saanud kohe üldse pallile pihta, aga õnnega pooleks see Pärnu poole peale ikkagi jäi ja nüüd siin Andris Vahula ja Siim Päid võtavad Tammiksaarel rünnakul tee kinni ja kui Bigbank on jõudnud 8 punktini, tähendab see, et viiendas keimis vahetavad meeskonnad pooled, aga mingit reklaamipausi kui sellist hetkel veel ei tule ja mehed saavad kohe mänguga jätkata. Siis poole teel on hetkel Bigbanki mehed, et võtta siit mängust mitte ainult edasi pääs, vaid ka mänguvõit. Ja seda mängija Vahula, kes eelmises pallivahetuses ka blokki enda kontole kandis, saab pallingu teele panna. Uuekaldal on enam vähem käes, nüüd Vanamõisa lööki pidurdab Päid päris edukalt, Aros teeb siin ka hüppelt tõste, aga blokk on võrgus, näitab tänane teine kohtunik Toomas Murulo ja see tähendab, et Bigbank siin ikkagi südika võitlusega on saanud lõpuks 2 punktiga peale. Ja Vahula uuesti servimas. Uuekaldal taas enam vähem vastuvõtt olemas. Nüüd Rantanen ei suutnud ära lahendada seda tõsta, et taas võimalus Bigbankil Hansmann. Ja kas jõuab Aros seda päästma? Ei jõua, no pisut hindas vist Aros seda palli lendamist valesti ja selle asemel, et otse pallini joosta, tegi ta siin väikese haagi. Aga sisuliselt ikkagi pallini jõudis, lihtsalt mängida ei suutnud. Aga pigem on meist on näod nalja täis ja 8-9 on seis Pärnu poolt vaadatuna. Jörgen Vanamõisa on servimas. Rohul on hästi käes. Hunt kahe pealt. Ja toob blokki kaudu punkti ära. Ikkagi on siin kuulda Vahula tugevad häält ka hõiskamas, kui punkt Tartu meestele tuleb. Kümme kaheksa on 2 punktiga Tartu peal ja Kristjan Hunt paneb korraliku pommi teele sinna. Aga punkt tuleb Pärnule, sest Kristo Joosep Peterson suutis edukalt realiseerida keskele saadud tõste.
ja nüüd läheb Randaneni serv võrku. Ja punkt Bigbankil juures, 11-9 vahe, taas kaks punkti ja selles rütmis jätkates on ikkagi lihtsam Bigbankil lõpuks selle mänguvõiduni jõuda. Siin Päid on Tartu poole pealt servimas. Ja nüüd Randanen lööb palli punktiks. Ja 10-11 vaid üks punkt on vahet ja Toni Tammiksaar Pärnu poole pealt terve tänase mängu sisuliselt kaasa teinud. Arosel on nüüd vastuvõtte päris hästi olemas ja Hansman taas hanitab ja võttis küll selle õuekallas päris suure akrobaatilise õhulennu ette, aga ei ulatanud seda palli sealt postikohalt tagasi enda poole tooma. Ja see tähendab, et Pärnul või vabandust Bigbankil on koos 12 punkti viiendas otsustavas geimis. Õuekalda vastuvõtt kenasti olemas, saab meis ise ka rünnata. Aga seal on Tamur Viidaleppa blokk ees ja Andris Vahula ikkagi ka toob siia viienda geimi lõppu emotsiooni juurde. Ja nüüd on seis juba 13-10 ja Bigbankil on praegu ikkagi väheke rohkem hingamisruumi kui Pärnul. Hansman servimas. Tammiksaare vastuvõtt veidi ebaõnnestub, aga Krister Õun täna esimest korda lahendab ise. Vastuvõtust tulevad palli võrgu kohal ja teeb seda täiesti edukalt. Ja kui seda ei ole veel varem täna teinud, siis arvata on, et ega Tartu mehed väga hästi ei oota ka seda. Aga see tähendab, et kaks punkti on hetkel vahe Pärnu ja Bigbanki vahel. Peterson on servimas. Aros võtab hästi raske servi ära ja nüüd ei klapi tõste Viidaleppale. Pärnu võimalus veel vahet vähendada. Hansman mängib hästi kaitset ja Unt toob raske palli veel tooli teist ära ja nüüd kõrge palli Viidalepp suunab üle, et anda meestele natuke aega. Õuekallas ja Õuekallas ikkagi lõpuks lööb selle ära ja jäi sinna täiesti üksinda Vahula blokki ja no Vahula blokki ei ole täna selline, et suurt peavalu või hirmu peaks seal ründaja tundma, kui vähegi suuti sellest mööda keerata. Ja 12-13. Peters on servimas. Unt nüüd teeb tõstetööd ja pall on mängus, hästi päästab Viidalepp. Rohula! Ja Rohula lööb väga raskes olukorras palli ära ja 14-12, see tähendab, et Bigbankil on match pall. Ja rahvas siin saalis on püsti tõusnud. Robin Rohula, eelmise punkti autor, noorel mängumehel on au tänane match pall teele panna. Suuri riske sellega ta ei võtnud Õuekallas ja ei löö Õuekallas ära. Nüüd on Bigbankil oma võimalus. Kristjan Unt nelja pealt. Ja eksib Kristjan Unt. On küll Vahulal juba käed taeva poole, aga blokipuudet seal hetkel ei olnud. Ja see tähendab, et 13-14 Pärnu jaoks ei ole siin samuti praegu midagi läbi. Ja Krister Õun. Paneb ikkagi korraliku servi teele Arosel hästi käes, kes ja kas lõpetab tänase mängu. Ei ole läbi, kes küll on opib Viidaleppa hani üles. Nüüd siin väga huvitav kombinatsioon, kus Andris Vahul on kolme peal tõstmas, niimoodi, et ründajad olid kahe ja nelja peal, aga Kristen Unt lõpetab tänase mängu väga kauni rünnakuga. Ja 15-13 jäi seis viiendas otsustavas geimis. Nii et tänase järel on liikumas Aadu Lukase karika finaali Bigbank Tartu, kes võitis ka tänase mängu tulemusega 3-2. Ja kordan üle, karika finaalid toimuvad Pärnu spordihallis 16. detsembril. Ja kui täna selgus esimene meeskond, kes Aadu Lukase karika finaali jõuab, siis juba 29. novembril selgub Taldeki spordihallis ka teine finalist ja selle koha nimel heitlevad Selver Taldeki ja Parrus Võru võrkpalliklubi. Nii et kõik pilgud siis Tallinnas toimuvale mängule. Aga mina tänan, et tänase pika õhtu vastu pidasite ja soovin veel ilusat nädala lõppu. 6. detsembril samuti võrkpalli karikavõistluste poolfinaali
ja naiste finaal kell 13.00 16. detsembril Pärnus spordihallis ja meeste finaal kell 4.00. Big Bang Tartu järjekordne kodumäng, kes samuti Pärnu võrkpalliklubiga seda siis juba Kronimet liigas on 21. detsembril neljapäeval kell 7.00.